mbau Kalonzo Musyoka, nũndũ Raila nĩwaisye Kalonzo nũtambanĩte nake kwa ĩvinda yĩasa, na aasya kana vai thĩna o nake akamũkwata mbau. Ĩndĩ aasya ĩvinda yavika, Azimio makaneena. Yo ĩvinda ĩĩ yavika nĩ ĩndĩĩ, na nũũ ũkokĩlya kĩvevelo kya Azimio? Nũndũ wethukĩĩsya ndongoi mbingĩ ngalĩkonĩ ya Wiper maĩtye vate ndĩi nĩ Kalonzo wa Musyoka, na vai ũndũ ũngĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka number one, Kalonzo number two, Kalonzo number three, Kalonzo. Ĩsu nĩ Wiper ĩthingĩlĩĩle ũu. Namo ODM measya nĩ Baba nĩwe ũtonya kumya President ũla wĩvo William Ruto kĩvĩlanĩ. Namo ngalĩko ya Kenya Kwanza maendee na kwĩyũmbany'a na measya, "Tũnengwe mwanya tũthũkũme." President Ruto anewe mwanya athũkũme. Nũlilikana kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo o ngalĩko sya Kitui, maũndũ maingĩ ĩyoo makĩtĩkie Kitui, Mike Mbuvi Sonko vamwe na ũla kana minister wa nthĩ nũmũ Penina Malonza, maineena namo nĩmaisye President Ruto anengwe mwanya athũkũme, no ĩndĩ wendee na ũvanga silikalĩ yake. Kwoou maũndũ ma kĩũteti nĩ maingĩ. Kalonzo nĩwambĩĩsye ndambũka yake ngalĩko sya Meru kwĩ ũmũnthĩ. Nĩwetha ũyona nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩla kyaendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou maũndũ nĩ maingĩ ala twĩtha twĩneenanĩsya vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kalivũ tũtambany'e ĩmwe, woni waku nĩ wĩva? Ĩkũlyo kwa atongoi nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915. Ĩsu nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ twĩambĩa na Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe, na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Namba ya simũ nĩ ĩsu vau kĩonĩ, nĩngũnenga mwanya kwĩsaĩthĩa nĩwoosa kana nĩwakũna simũ yaku wete mawoni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We kwa woni waku, wona maũndũ ala maendee ngwatanĩonĩ ya Azimio, nũũ ũkokĩlya kĩvevelo kĩu kya Azimio mwaka wa 2027? Kalivũ tũtambany'e nginya mũthenya. Ĩndĩ atongoi, ti kalivũ mũno kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwa savalĩ ũngĩ. Mheshimiwa vaya nĩ Happy New Year kwake. Nũndũ mwaka ũyũ tũyonana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ve mũthenya woka, ĩndĩ nũndũ ĩtumĩte syathũkĩka ndwaavika. Ĩndĩ ũmũnthĩ nona nĩwakwata mwanya. Senator, karibu sana. Ya mũthya twaĩ vaa, ndĩsĩ nĩ ta syumwa itatũ mbĩtu wathi US na wasyoka wĩ mũima. Ĩndĩ twoka ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Nenda kũmũnenga mwanya ũsĩthya nĩmwatumũsya mũsyaĩĩsya. Nenda twambĩĩe o vaya, kethya mũsyaĩĩsya mũkamba ũla ũtũsyaĩĩsye, mũlilikany'e masyĩtwa maku na nue ũ, wĩkaa ata, nĩ kenda twambĩĩe. Nĩkwenda kwosa mwanya ũũ kũkethya mbaĩ ya mũkamba vala wĩ Kenya na duniani yote, ndũkĩĩthya ona ĩkawe Kenya. Mbaĩ ya mũkamba nĩkwĩw'a mũyo mũno ũmũnthĩ tondũ nĩnakwata mwanya wa kũka ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kwa masyĩtwa, nĩtawa Mheshimiwa Moses Banda, numĩte Kitui County, Kitui Central, ward yĩtawa Kyangwithya East. Na nĩthĩawa nĩ mũtai wa mũsumbĩ kwa maũndũ ma mbesa, kana Kĩsũngũ twasya financial advisor wa mũsumbĩ, nĩ kwa Economic Council ya President. Na nĩ vaa nenda kwasya kana ĩla tũũneenany'a ta andũ ma Kenya, na ĩla tũũneenany'a ta mbaĩ, tũikitaa. Kũneenany'a nĩkw'o kũseo. Kũneenany'a, tũngĩanĩa. Okay. Tũkwenda nthĩ ya Kenya ĩtũngĩanĩe, na tũkwenda mbaĩ itũ ya mũkamba ĩkata ĩtũngĩanĩe. Asante. Alright. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Banda, karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩwe ũsu nĩwe nĩwaweta maũndũ ma mbesa. Kwoou, maybe tũyuma vaa, twĩ avange twĩ na senator. Na ĩndĩ kĩvĩla kĩu kwona kĩ kĩthei vaa nĩ kya bwana FM. FM e nzĩanĩ nĩũkĩte, anavĩngĩsĩka vanini. Ĩndĩ nũkũvika. Na ĩvika ĩsethĩa twendee na kĩlungu kitũ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou, senator, karibu sana. Neena na mbaĩ ya mũkamba na ala matũsyaĩĩsye onthe. Nĩ mũvea mũno Erastus mũkũthokya mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Twĩthĩtwe na ĩvinda ĩno yĩna wĩa mwingĩ mũno. Nĩwĩsĩ ũmũnthĩ kyama kya Wiper kyatindĩla ngalĩko ya Meru. Na safarĩ ĩsu ĩnapangiwe na Meru mbo ene. We ala makwenda kũũngama na kyama kya Wiper kũu. Na ũndũ kwĩkĩkaa ĩvinda ya siasa yathengeea, kũlingana na kyama kĩla kĩna vinya kana o vala andũ meyũmĩĩsye. Nĩmakĩlaa makalika vu, lakini yu nĩtũkwatĩte andũ aingĩ karibu kĩla kĩlio kya mbunge kya Meru mekwenda kũũngama na kyama kya Wiper. Na kwondũ wa ũu, nĩkyo ĩndĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ũthokiw'e na andũ asu kũu tũthaithe namo, na ekw'a ũnĩ na wa kelĩ. Na ndyasya kana kyumwa kĩnavĩtie, nauma safarĩ ũu nĩtwaendie Kajiado. Na Kajiado twapokewa na andũ aingĩ mũno vyũ. Na nasisya namanya kana andũ aingĩ kũndũ na kũndũ nĩmekwĩw'a me avinyĩĩe na nĩmekwĩw'a kwaĩlĩte ĩthwa kwĩna mabadiliko, nũndũ syĩndũ mbingĩ ila serikali yathanĩte ndĩnesa kwĩka, nĩendee na kwathana. Ĩvinda ĩla ya Mũsumbĩ Kibaki, ndaathanaa syĩndũ, akĩtaa kwĩka. Na ĩvinda yĩu nĩkwĩliĩlwa na Kenya mũno mũndũ. Vandũ va kũtinda ũneenete waĩtye nĩtũkwĩka, nĩtũkwĩka, na ĩ budget ĩlea kwĩsa kwoneka, ũndũ tũlea kwĩsa kwĩkwa, andũ yu meenda ũndũ wĩkwe, na kenda wĩthĩe nĩmeka nesa na nĩmathũkũmwa. Nũndũ kĩeleelo kĩnene kya kũseũvya serikali nĩ kũthũkũma mwene. Ithe yu twĩ katĩ ka ũvinzani, naw'o ũvinzani wĩthĩawa wĩ serikali ĩla yeteelete. Okay. Kwoou nĩw'o ũsukumĩaa serikali ĩla yĩvo ĩthũkũme na ĩatĩĩe mĩtalatala ũndũ yaĩlĩte. Alright. Na kenda wĩthĩe nake mwene nthĩ nĩwatetheka. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ nĩ karibu sana. Asu nĩ atongoi ala twĩ namo, Bwana FM, oka ĩsethĩa nũkũtwĩthĩla o vala tũkwĩtha tũvikĩte na tũiendeea ũvoo. Nĩnĩsĩe vakuvĩ ndatĩka ta 10, 15, ethĩwa twĩ nake vano. Kwoou, Senator, tũtanamba kwambĩĩa, nĩenda kwamba ũlilikany'a mwendwa mũsyaĩĩsya kana nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, vala ũkwata mwanya wa kumya mawoni maku we mwene, ta wĩ mwene nthĩ, ta wĩ mũsyaĩĩsya ũsyaĩĩsye. Twĩneena vaa na atongoi naku ũkaete woni waku, ũkatavya we wĩona ata, woni waku nĩ wĩva, ĩkũlyo nĩ yĩva, nũndũ wasya ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ĩũlũ wa nũũ ũkwona kwa woni waku ũtonya kwĩtha ainengwa lĩngĩlĩa kana ũkookĩlya kĩvevelo kya Azimio nthĩnĩ wa ũsakũani ũla wũkĩte. Nũndũ Raila Odinga kwa ĩvinda ya kelĩ nĩwĩthĩwe ai hint kidogo, ndanaesa ũtangaasa kana akamũkwata mbau Kalonzo. Ĩndĩ aisye vai thĩna, ndena thĩna Kalonzo e candidate. Na ĩndĩ ngalĩko ĩno ya Wiper measya ĩvinda nĩyo ĩĩ, Kalonzo atangaaswe. Namo ma Kenya Kwanza na UDA ala me vaa Ũkamba measya, Kalonzo makinya make no tũmwĩsĩ ũndũ ũkinyaa. Akinyaa oou, na ĩndĩ vavika vandũ aivĩndũka. Waĩsa ĩthĩa nĩwaatĩĩa Raila Odinga ĩtina. Ete mawoni, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlya. Twĩambĩa ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩenda kwambĩa naku, Senator. Sorry. Nĩ kenda nĩthi vala ve Bwana Banda, nenda twamba kwĩthukĩĩsya na Akamba ma kwĩthukĩĩsya. Nũndũ wĩ nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Na wĩ ũseo wĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũsu wĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vu, nĩenda kũtũngĩa ĩtina o vanini. Mheshimiwa Kalonzo nthĩnĩ wa ũneenany'a ũmwe na kĩsese kĩmwe, nĩwawetie kana ona akalea ũnyuvwa ta flag bearer wa Azimio, we ndekwĩsilya kana no evetange ngwatanĩonĩ ĩsu ya Azimio, nũndũ nũkũbelieve na kyama kana ngwatanĩo ĩsu ya syama ya Azimio. Na ĩkũlyo nĩ, Kalonzo ndanesa kwoneka ayĩyumĩlya nesa, akathonoka nesa vyũ, akasya, "Yu nĩ vaa, nĩnĩendete." Nũndũ ngalĩko ĩmwe nũkwasya, "Nĩngaũngama," ngalĩko ĩngĩ nũkwasya, "Ona nalea ũnyuvwa ta flag bearer wa Azimio, ngaũngama." Mheshimiwa Maanzo, ta mwĩ nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, Kalonzo nũyĩyũmbanĩtye nesa kũthi nginya ĩlevenĩ, nũndũ aĩtye kana mapema ndio best. Na we mwene nũkwasya, "Nyie naema kwoswa, ngekala vaa Azimio." Kĩndũ kĩu kĩtia mũno aatĩĩi make va, nũndũ aatĩĩi make nĩmakwenda kũmanya ĩ, ũ mheshimiwa nũkũtwĩa ngekala vano, na ĩngĩ aitwĩa, "Nĩngũthi nginya ĩlevenĩ." Inyuĩ mwendee kwasya vai ũndũ ũngĩ, no nginya ĩlevenĩ. Kana si kana kũvikĩa vau, o Raila na Kalonzo nĩmesĩ nesa ki mate vamwe nĩ maa. Na kũvikĩa vau, ithyĩ nĩtũtethetye Raila Odinga katatũ. Na ndwĩ ũndũ ũendeea kwĩka ũndũ kwa nzĩa ĩmwe, ũyeteela vaumĩle matokeo, mosũngĩo me kĩvathũkany'o. Kwondũ ũu kũvikĩa vau tũvikĩte, nĩtwĩsĩ nesa ki. Na nĩkyo yu tũkũlya Mheshimiwa Kalonzo aumĩle e weka, ambe ũkusũũka e weka. Na ĩla ũnakusũũkie e weka vaya Kajiado, kĩu nĩkĩnatelemia andũ aingĩ na kwentha kwĩna mjadala, na nĩkyo imwe ndeto imwe ũkwĩw'a Raila Odinga aisũngĩa. Namo andũ ma Kenya Kwanza mevoya Ngai ũtukũ na mũthenya, Raila aũngamaa na Kalonzo atiũngama. Nũndũ nĩmesĩ kweeka ũu Ruto akasyoka kwakya. Kwoou kĩu no tũkyene, na no twĩsĩ ĩvinda ya kambeini ti ĩviku. Ũndũ tũkwenda kwĩka, tũkwenda kũandĩkĩthya andũ. Kwoou no ve ũndũ yu Mheshimiwa Kalonzo ũtangaasa, ona vala nũtangaasĩte, ũkethĩa yu kĩla tũkwamba kwĩka, twamba kũandĩkĩthya andũ katika kyama, tũthiũũke kĩla vandũ Kenya tũandĩkĩthĩtye, na ODM nayo ĩthiĩ ĩkaandĩkĩthye kwoo, na DAP yandĩkĩthye Western, na KANU yandĩkĩthye vala ĩtonya kũandĩkĩthya. Kyama kyonthe kĩ katika Azimio, yes, kĩende kũla kyumĩte kĩkekĩe vinya, wĩthĩe kwĩna vinya. Na kwondũ wa ũu, ithyĩ nĩtwĩyũmbanĩtye na tũkasya kana tũisyoka ĩtina ĩvindanĩ yĩĩ. No mpaka Mheshimiwa Kalonzo aũngame nginya mwiso, na tũkamwĩa ambe ũkusũũka, ona e weka yu tondũ ũkusũũkĩte. E weka, athiĩtye kĩvĩla kũla kwĩ mwene nthĩ mamwĩthukĩĩsye, nũndũ nĩmamwĩsĩ, ti mũndũ mũeni katika siasa. Mamwĩthukĩĩsye, na kĩla tũendee nĩ ũlikya andũ kyamanĩ kitũ na kũmantha candidates ndũmu itonya kũũngama. Nĩwĩsĩ katika Taita Taveta, yes, katika ivĩla inya sya ũmbunge, itatũ nĩ sya Wiper. Na kwoou ODM yo kĩvĩla kĩmwe, yo kĩvĩla kya seneta kyoka. Ivĩla ila ingĩ syonthe Taita Taveta ODM nĩsyaaie, na kĩvĩla kĩla kĩngĩ kĩmwe kya woman member nĩ kya UDA, na kĩla kĩngĩ. Okay. Ũkethĩa katika ivĩla inya, itatũ. Kwoou, Wiper yĩna vinya. Yĩna vinya. Kwoou nĩtũũthiũũka kũndũ kwingĩ, twĩna vinya Taita Taveta, twĩna vinya ngalĩko sya Mombasa, twĩna vinya Kwale, twĩna vinya Tana River, twĩna vinya Kilifi, Garissa. Mũndũ ũla ũvĩtaa kula, avĩtaw'a kula mbingĩ nĩ sya andũ maitũ ala mathũkũmaa ku na meyandĩkĩthĩtye ku ta akũni ma kula. Okay. Ve mũtumĩa ũmwe ũnyuvĩtwe Dadaab, anyuvĩtwe na kyama kya Wiper ku na North Eastern. Kwoou wasisya ũu twendete ũu na nĩtwendee na ũneena na ũla ũnaĩ senator wa Mandera, mwenye kyama kya UDM, ũla ũnambĩte kũi Kenya Kwanza nayo naitũ. Na ndiũlilikany'a kana kula syamina ũkũnwa ũu, Azimio yaĩ na mbunge ingĩ. Mavĩtũkĩte, tũmasindĩte na thanthatũ, tũkasinda Kenya Kwanza. Na andũ makĩtie kũwa, angĩ mathama, ta mũno mũno ala independent na syama imwe syaũa syathi, lakini ũw'o wa w'o, Azimio nĩyo ĩna majority katika mbunge nene, na Senate nĩsianene. Okay. Ndindindi na magavana. Twĩna ingĩ. Okay, kũu ndikwĩthukĩĩsya nĩ kenda tũmine vau. Nĩ kana ona Kalonzo Musyoka, kĩĩ kya kana akekala Azimio na aelea kwoswa ta wĩ flag bearer wa Azimio. Ta wĩ mũatĩĩi wake wa vakuvĩ, no wendekethye aendee kwĩkala Azimio ĩngĩ, ona alea kwoswa ta flag bearer. Nũndũ we mwene nũnaisye, vai thĩna. Aiye, vai kĩndũ kĩtawa. Ku ona ndinaiwe iweta kyu ndĩsĩ naumisye. Nũnawetie. Na ethwa nũnawetie. Nĩna mpaka kĩu video. Twĩsa ũkĩtĩkĩla. Twĩthi nginya mwiso. Nũndũ vena kĩtumi kya kwĩka ũu. Twaĩlĩte kũthi, Mheshimiwa Raila akatũatĩĩa newe. Nĩtwĩsĩ kyama kya ODM nĩ kĩnenange katika Azimio, na kĩna andũ aingĩ. Lakini nĩkĩtatĩte mavinda maingĩ mũno na kĩkalea kwĩsa kũsumbĩka. Na vai vandũ kyama kya ODM kĩthi kĩ kyoka. Okay. Asante. Na kwondũ wa ũu, ithyĩ no mpaka tũũngame nginya mwiso na tũyaka Wiper. Na ala angĩ mekwenda kũthũkũma naitũ na twĩna Eugene Wamalwa, twĩthĩwa na KANU, ona Mbas, nĩtwĩsa kũthũkũma nayo ĩla yĩ vaa Meru. Tũthũkũmaa syama mbingĩ mũno, na tũendete kũthi kũthi. Yeah. Ona wethukĩĩsya andũ aingĩ ala maumĩte kũla Raila Odinga umĩte, ona mo measya Raila Odinga natiĩe Kalonzo kĩvĩla. Na ethwa ti ũw'o Kalonzo aũngama makamũkũnĩa. Nĩtũendeea, Senator. Banda, karibu tena. Asante. Nthĩnĩ wa ũneenanĩanĩ ũyũ, wasisya Raila Odinga, kuma ĩla kula syakũniwe, kwathi ũndũ kũla kwaendie, silikalĩ yathi ngalĩkonĩ yenyu, President William Ruto aya kĩthitũ, ethĩtwe bado eyo active, na wamwĩthukĩĩsya maũneeni make ma kĩũteti, na kya ũyu mĩtũkĩ nĩ ĩseso ĩno ya kũandĩkĩthya andũ. Senator Maanzo nĩwatavya kana nũseo mo ta Azimio, kĩla kyama kĩkaendeea na kwĩyaka kyo ene. Ndĩsĩ, Banda wasisya nũkwona Raila Odinga, vitii ĩsu wĩkĩte yonthe, kũvikĩĩa oyu nũkũthyũũka yandĩkĩthya kyama kya ODM. Wona ũsakũaninĩ ũkĩte. Ndineena na Senator Kĩĩo Wambua anambĩie kana twĩna myaka 2 solid ya twendete ũsakũaninĩ ũla ũngĩ ũkĩte. Kwoou ĩvinda nĩyendete. Nũkwona Raila Odinga totonya kwathũkĩa mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũno ũngĩ ũla wĩ vakuvĩ mũno nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nenda kwasya kana nĩtwĩsĩ kana Raila Odinga nĩwe Azimio. Na Azimio nĩ Raila Odinga. Kũu vai wĩa ũngĩ, vai mũndũ ũtesĩ ũu Kenya kana Azimio nĩ Raila. Na Raila nĩ Azimio. Na nenda ũweta nasye kana vai, ĩndĩ Raila tũmwona vandũ vala twĩthĩ ta kyama kĩla kĩ silikalĩnĩ. Nĩtwĩsĩ Raila bidii ĩĩ yonthe wĩkĩte. Ekĩte bidii ĩĩ yonthe kana wĩse kwĩthĩa we nĩwatw'ĩka kyaũ, the flag bearer wa Azimio come 2027. Vai ũndũ Raila ũtonya kwĩthĩwa akyĩkĩa bidii mũno wano kwa wandĩkĩthyo wa kyama kyake kya ODM. Kana akoesa ũtiĩa mũndũ ũngĩ. Na ve kĩndũ twĩtaa history. Yes. Historia nĩyonekania kana ĩndĩ mũndũ ethĩwa ailyĩ. 2013, Raila atw'ĩka kyaũ, flag bearer. 2017, atw'ĩka flag bearer. 2022, atw'ĩka flag bearer. Na wasisya coalition isu ikwĩtwa Azimio. Azimio, ODM, ODM nĩyo kyama kĩnene kĩla kĩ kwa kyaũ, kwa Azimio. Kwoou, njikwo ithyĩ tũikwona Raila atiĩe mũndũ ũngĩ. Na nũnatatie kũweta kana no atiĩe mũndũ ũngĩ. Na within a week, a retract, asyoka asya, ndanamina ũu. Tondũ nũnanengiwe muutĩa mwingĩ mũno na andũ ma kwake. Mamwe ũtonya kwasya wĩtia nganya nĩkĩ? Asyoka anene na asyoka withdraw asya ndanamini ũu. Ĩyo, kũla maneĩ, nũnaisye no atiĩe kyaũ, Kalonzo. Lakini anasyoka anasya kyama kya Azimio kĩkeka ata, nĩkĩkamũa. Ĩvinda yavika, yes. Ĩvinda yavika. Na nĩngwenda ũkwĩa nĩkwĩa siasa, kwĩ kũtianĩwa kĩndũ. Maũndũ aa ma andũ kũneena atĩ tũkatiĩwa, tũkanengwe, tũkekanywa ata. Maũndũ asu nĩtwaĩlĩte kwĩka namo kĩsiasa. 2022, Azimio was ĩne party ĩla ĩnaĩlĩtwe, ĩnabitiwa nĩ kĩla mũndũ. Azimio nĩ ĩnatishaa kĩla mũndũ, Azimio ta kyama. Lakini ĩna mũsumbĩ, ĩna Raila, ĩna heavyweights Kalonzo, Martha, asu onthe, Ruto ũkamasinda. Nĩkĩ? Mũtonya ũsindwa ata mũkwatĩte instruments sya power? I mean, siasa ila twĩ nasyo oyu vaa Kenya, yes, nĩsyambĩĩe ũsenzya. Mbaĩ ĩla yatiiwe ũtinĩte ũsenza siasa syĩsyenza nĩ mbaĩ ya Mũkamba. Siasa ila ingĩ sya mbaĩ ila ingĩ syĩ methi siasanĩ isu makyasya meenda kũsisya agenda, program, manifesto, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mbaĩ ya Mũkamba yo nĩyakwamie na kyama kitũ, na mwana witũ, na syĩndũ sya mũthemba. Na wesa kwĩthĩa twĩsiĩlasya ĩ maũndũ ma kyaũ, ma agenda na program. Nĩtwaĩlĩtwe kwĩkũlya ĩ, yo kũthi na mbee, twĩthi na mbee ata? Yeah. Mũkamba yu nĩwekala nza wa silikalĩ myaka 15. Yes. Na nĩtwĩsĩ 2027, mũno mũno nĩtũkwona akyĩkala nza o ĩngĩ. Na nĩũkwona mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ oyu akyasya kula isu sya Mũkamba tũnamũnengie 252,000. Nũkwona kana Kalonzo ongama ta Wiper, ta candidate wa Wiper, ĩndĩ tũkwona ongama ta candidate wa Wiper. Ate Azimio yu. Ate Azimio. Akamba 98% makai nake. Etha akasinda na ndakasinda. Namba ilĩ, Kalonzo anengwe flag bearer ya Azimio. Akamba 99% makai o nake ĩngĩ. Etha nũkũsinda kana ndeũsinda. Ndũkwona wasya? Kwoou ũilye vandũ ũkyĩka masavu maku. Ta wĩkalĩle kĩvĩla. Yes. Wasya Akamba asu tondũ maiw'aa manga meũ. Nĩsĩ Mũkamba ndew'aa manga meũ. Wamba wasya ambe kwĩkala. Namba isu mananengie. Nĩngũyũ syosa vandũ vangĩ. Na nĩũkwona mũsumbĩ endete Western mala 16. Kwĩkũsisya kĩkavũ kĩu kya Mũkamba, ĩndĩ ũtonya kũkĩkata ĩ? Kũsũsya. Tondũ Mũkamba ndakũnaa kula tondũ wa program, agenda kana manifesto. Mũkamba akũnaa kula tondũ wa mwana woo. Akũnaa kula tondũ wa kyama kyoo. Ndũkwona yu? Na that is likely to happen 2027. Seven. Na ndio tũkwasya, ndũkethe wĩ surprise, Kalonzo na kyama kya Wiper after election e form coalition na Ruto asinda Kenya Kwanza. Tondũ nĩtwĩsĩ we ndetiĩwa. Ndetiĩwa nĩwe. Nĩ Raila. Raila. Isu nĩisikie. Ti kĩndũ kya debate. Ona wanengwe A B C D nĩ mũndũ nengawa. Andĩkiwe exam. Achiwa, "Will Raila step down and endorse Kalonzo?" A. Oguo. Andũ nĩmesĩ. Ĩ history yĩvo. Ĩĩ, kwa vai mũndũ ũtonya kwasya Raila aka endorse mũndũ ũngĩ. Ona eka Kalonzo, mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nũndũ ndimwĩthukĩĩsye yo anaisye, Wajackoyah anataka, Wamalwa, Oparanya, kũu wĩasya Raila vai mũndũ ũngĩ ũtie. Twĩ vau nĩ kenda nĩmĩnene naku, Bwana Banda. Ũtũmani waku kwa Kalonzo, nũndũ nĩwaelesya kana vai ũndũ pesa kwĩkwa akanewa thĩngĩlĩa, ona ongama we mwene, ndesa ũvĩta. Ũtũmani waku kwake oyu, ũtonya mũtavya ata? Ta mũndũ kwenda ũsũvĩa mbaĩ, nyie yu vala nĩona vala nĩ silikalĩ ta advisor wa president, ndonya kwĩa Kalonzo that aĩlĩte kũ create kĩndũ kĩkĩtwa movement. Movement, kĩndũ strong, kĩtekwasya nĩ kũũ ngalĩ na ngalĩ, ĩ movement. Wese kwĩthĩa andũ nũkũta agenda, nũkũta kyawe, program, nũkũta manifesto. Wese kwĩthĩa kĩndũ kũ create nĩ movement. Vai mũndũ ũtw'ĩkaa project wongĩ. Kalonzo akaendosiwa nĩ Azimio kana Raila, atw'ĩka project. Na Kenya mai vata na kyawe, na syo syĩtawa kyawe project. Kalonzo ndakekwate, Kalonzo ena vinya wake. Yes. Ta mũndũ ena experience ya miaka mbingĩ. Lakini ndita wĩamina. No alĩte wĩamina akasya, "Nĩngũ create movement ĩkwĩtwa Kalonzo for President 2027." Na ĩlika kyawe wĩanĩ. That's ndonya mũ advise. Ndaketele kwendosiwa nĩ mũndũ. Ndakelete kwĩkanywa ata, lakini a create movement. Na ti kwa Ũkamba, kwa Ũkamba nĩ wa create kĩndũ kĩtwa movement. A create movement kũya kũngĩ. Wese kwĩthĩa athi Kisumu e weka, nũkũsũsya kĩwanza. Auma Kisumu, ai Baringo. Na kũũ Baringo, nũkũsũsya kĩwanza. Ai kũ, lakini akathiũka vaa Ũkamba, tondũ we athiũkaa Ũkamba all the time. But, lakini ndũkũthiũkaa vandũ vala nĩ kyawe, nĩ home ground kwaku. Okay. You go elsewhere. Thank you. Nzate Meru ũmũnthĩ. Meru mendesye syaso ya kũandĩkĩthya amemba ma kyama kya Wiper. Na kũrũ metu ya UDA yathelile kũtũ thiku. Aya, tulia vaini. Bwana FM, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Mwaka ũyũ wokie we? Mwaka ũũ nalilikana nĩtwavingũie. Oh, yes, twavingũie mwe na na mheshimiwa. Na mheshimiwa Manza, I think, na wamba go missing kidogo. Lakini tio happy new year ĩngĩ. No, twasyo happy new year. Karibu, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Na ĩndĩ nĩwavika. Wethĩa twambĩe actually, kũndũ wĩ mũselehe mũno. Na ũtanamba kũkethya mũsyaĩĩsya, nĩ ndikũlĩlye ĩkũlyo vau ĩũlũ wa ũneeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twendee na ũsisya flag bearer wa Azimio atona wĩtha e ũ possible. Nũndũ debate ĩno nĩthanthaie mũno, ĩyo Raila Odinga nũkũweta kana Kalonzo atambanĩte nakwa mũno, na nyie vai vandũ naasya kana ndimũkwata kw'oko, mbakakũlya kwani ve thĩna mwaũ Kalonzo e candidate, we nde na thĩna. Na ve ĩvinda ĩngĩ me ngalĩko sya kũya Nyanza, waneenete o kĩndũ kya mũthemba kya Kalonzo matambanĩtye ĩmwe. Akamba nĩw'a makũnanga moko mũno. Ĩndĩ amwe ma ngũneena amo measya Raila aĩle kwĩtha athambalile tene. Akasya nĩ Kalonzo na nĩ Kalonzo. Ti kũtwĩa ĩvinda yavika. From where you sit, Bwana FM, wĩona masavu aa ma Azimio nĩ strategy menayo ya kwasya tũkatangaasa twavika ĩ, na ndĩsĩ yĩ na mũisyo ĩ, kana ĩtĩ na mũisyo, kana masavu makũnĩte o nesa, na nũkwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wethukĩsya ateti kuma UDA, akina Banda, measya vai ũndũ na vaĩsa ũtonyeka. Bwana FM, from analysis, wasisya maũndũ, ũndũ Azimio maendee no kũna maũndũ, ũyona kĩĩ kĩkaumya mũthya ata? Ũndũ wa mbee nĩenda kũkethya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya maitũ. Na ngĩkwĩa naneena na naku ĩvinda ngĩneenanga na mũnyanya ũmwe witũ wekũ. Yes. Ũla wĩtawa Maeke. Aha, Mheshimiwa Maeke. Wa ĩla issue. Na nĩwambĩa nĩkethye panelist nzenzetu. Nũndũ ndinekwata mwana mũseo, nĩnakwata mũseo, mwana mũseo ndaĩ nake. Nĩtwosa ngethi isu. Pole. Ĩnambĩa nĩwendee nesa, nĩwendee na ũikava. Na namwĩkwatĩsya o kũvoa kwa mĩtũkangĩ. Na ambĩka nesa nũndũ ambĩa andũ asu methwa manamũũmĩisye, nũmaekeete. Na nĩnatana mũno. Aha. Nũndũ nasisya Mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 20, Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao 21, Yovu 42. Syonthe syasya, ũla ũvĩtĩĩtw'e, ona naekea ũla ũmũvĩtĩĩtye. Nĩ kana wĩthĩe nake Ngai nĩwethaa atonya ũmwĩka nesa Ngai. Na kwoou kwa ethukĩĩsya maitũ, yu twĩ vaa, na nĩtũkũendea. Ninyie Fred Mbatha FM. Ũndũ ũsu wa 2027, ũla waĩlĩte kwĩthwa e flag bearer wa Azimio. Ũndũ wa mbee, kwa ĩvinda yĩĩ nĩngwona Azimio maendee nesa. Ve kĩndũ mambĩĩie kwĩka kĩseo. Nĩkĩu mheshimiwa mekwĩka ũmũnthĩ. Nĩmekalĩte onthe makũlany'a, "Okay, nĩ kana wĩthĩe nĩtwalika mĩtandaonĩ, twĩlikanga mĩtandaonĩ ata?" Na malika, makakwatĩanĩa meenda ũlika katika mtandao kwa ngewa ya kwasya meenda kũandĩkĩthya andũ kyamanĩ. Na ũsu nĩ woni mũseo. Nũndũ nĩwĩsĩ nĩmeũkwata mwanya wa ũkũna siasa mavika vau. Nĩmeũkwata mwanya wa ũteti, nĩmeũkwata mwanya wa ũneena na andũ. Aya, nĩtwonete ve ĩvinda mũsumbĩ ũnethwaa na maũmbano ma kĩndũ kĩnetawa interdenominational prayers. Mboya. Ĩĩ, twonaa nake aimokela vau. Nĩwĩsĩ, kĩla mũteti amanthaa vala ũkũlikĩla. Nĩ kana wĩthĩe nĩweethwa atonya kũneena na ene nthĩ. Kwoou, ũndũ ũsu Azimio mambĩĩĩtye wa kwasya nĩmekũandĩkĩthya andũ, nĩmaendee nesa. Nũndũ nĩnoonie maendete ũu na Coast. Yeah. Nĩnoonie makũna maũndũ Coast, nĩnoonie me Western. Na ũmũnthĩ me ĩvaa Meru. Yes. Na etha no w'o tĩkue mheshimiwa witũ no mekwĩtwe na Nakuru. Well, no ĩtambya ĩseo. Na ũndũ wa mbee, kwĩthĩwa matawetete makasya flag bearer woo nĩ ngania kwa ĩvinda yĩĩ, ona ti ũthũku. Ona ti ũthũku. Ateo ve kĩndũ kĩmwe ngwenda ũtavya Azimio, mekale makĩsĩ. Ona kũtw'ĩka Azimio memantha flag bearer woo. Nũsĩ Azimio nĩmasyaĩtye andũ elĩ ma vata. Na andũ asu elĩ ma vata nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Raila Odinga. Yes. Yu Azimio maisyaanĩsya andũ asu me elĩ, ve vata makasyoka makasisya ũndũ ũngĩ. Makaelewa atĩĩ, yu andũ ano me elĩ, Ngai aioma ũndũ ũndũ mailyĩ. 2027, maketha maisindana na Mũsumbĩ William Ruto. Ĩĩ. Kwoou mayĩke esavu ũla ũkũũngama nũũ, na eũngama ata, nake eka ata. Maikaũngamĩlye vau. Masyoke makũlany'e atĩĩ, aũngama akasindana na Mũsumbĩ William Ruto ata? Yu nĩ ĩkũlyo ya kelĩ maĩle kwĩkũlya. Yes. Na nĩ kana masũngĩe ĩkũlyo yĩu nesa, nĩngũtavasya ngakwĩa, mũsumbĩ ũmwe naĩ mũĩ kwĩtwa Solomon anaisye, ũndũ ũla weethĩiwe ũkeethĩwa o yĩngĩ. Na ĩla tĩĩla lũtha tĩ vaa, twaisye atĩĩ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ĩvinda ĩla waendee nesa vyũ katika ũteti vaa Kenya, Yeah. akwatie kĩvĩla kĩva? Kya mũnini Vice President. Wa mũsumbĩ. Yo akwatie vekĩtwe ata? Akwatie maneenete. Aũngamĩte, aũngamĩte president. Very good. Ambĩte kũũngama mũsumbĩ. Yeah, yeah. Na aũngama mũsumbĩ. Oka namba itatũ. Kula syathela. Vala waũngamĩle, ala maĩ mbee maimaũmanthĩle kĩu wewe kĩiwetwa nĩ Banda. Nĩ Mheshimiwa Banda. Athi ũmanthwa nĩ ngalĩko syelĩ. Nĩ ngalĩko syelĩ no syamũmanthaa ũka. Lakini weethĩa nĩwĩthukĩĩsye isyo ngalĩko ino syilĩ syilĩ ata. Na amanya kana Kĩvakĩ tayari nĩwũĩe kĩthitũ kya wĩa. Na already nĩ mũsumbĩ. Na akathi vau we, nĩ ũmũnenga mũnini wa mũsumbĩ. Na Kĩvakĩ aneenie waĩ, ĩthe nwenda thi stabilize. Osa Kalonzo na ũtw'e mũnini wa mũsumbĩ na nũkwona nthĩ ya mĩsya mũno. Na vathi. Kĩvakĩ eko. Yu nĩngwenda kũtavya Azimio kĩndũ kĩmwe kya vata. Ĩvinda yĩu, ve ũneeni ũmwe ũneenawa wa Mheshimiwa Senator, wa kana nĩwakũkie na certificate ya ODM. ODM Kenya. Nĩ ũneeni wĩthaa wĩsĩkĩwe mũno. Yu nĩenda ũmatavya, nũĩsĩ ĩvinda yu maũngamie ũtee na ODM. Makw'a ta maemanĩtwe. Nũseo makambĩĩa kwĩsilya. Yu no maũngame kĩla ũmwe weka, lakini mai make sure mayĩkĩte ata? Mayĩemanĩtwe. Mayĩemanĩtwe. Yu no maũngame kĩla ũmwe. Yu nĩenda ũtavĩsya kĩndũ kwĩ vaa kya vata, Erastus. Yes, yes. Yo tũnakũnie kura percentage, ya Senator tũnakũnie percentage ĩla nakũnie kura ya 2022 na Banda. Na tũneana nĩ tũnavikie 70. No. Tunavikie 60, about between 66. Tunatembela va 64 vu. 60, yeah. 64, 66. Tunavika 70. Tunavika 70. Na nĩũkũlya mwa andũ ala mataakũna kula nao. Nĩenda ũkũtavya andũ ala mataakũna kula. Na andũ ala mataĩ na mũndũ woo katika ballot box. Na tĩivanga siasa, tĩvange siasa tĩsĩ ũndũ ũmwe. Kana ũndũ wa mbee, nĩtĩkwenda kwĩka kĩndũ kĩtonya ũkusya andũ maitũ. maumĩle makũne kula. Na saa ila ũkwĩw'a Mheshimiwa Raila atie Kalonzo, nyie ndiũsapoti kĩu. Kĩu ndisa ũkĩsapoti. Na ndikwasya ndakatie Kalonzo. Lakini nĩasya atĩĩ, ethĩwa Azimio nĩmekwenda kũsindana na Ruto. Nake Kalonzo kũtiwa Raila. Nĩvo yu nĩvo ngwetete. Ethĩwa Azimio nĩmekwenda kũsindana na Ruto. Yes. Maikaũngamĩle kwa ũla ũkũ, ũla wa Azimio ũkaũngama nũũ. Meekũlya Azimio tĩkaũngama ata, nĩenda ũmanenga formula o ũyu. Na formula yĩilye ta ũũ. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwaĩle kũũngama Ũsumbĩ. Na iketha nĩu na Raila imwĩa atĩĩ, bro, thiu nakwa nathi ngalĩko ĩyo ĩngĩ tĩ ngwatanĩo. Nĩwaĩle kũũngama Ũsumbĩ. Na imantha mũndũ wa kĩĩmanĩ ona vasiana ata. Ile. Nake Raila nake nĩwaĩle ũngama Ũsumbĩ. Na imantha mũndũ wa Western na vasiana ata. True. Nĩkĩ? Nũndũ Azimio yĩimantha Ũsumbĩ, no mũvaka twasya atĩĩ, nĩmaĩle ũtũmĩa nzĩa ĩngĩ ya ũsiĩĩa Mũsumbĩ William Ruto. Maikaũngamĩe kwasya nĩtũũmantha mũsumbĩ tu. Nĩmaĩle kwĩtha mesĩ kana mamina ũkwatĩanĩa ũndũ meũkũna ũteti woo, me na ũndũ wa kelĩ, na ũndũ wa kelĩ nĩ mwaũ? Nĩ kũsiĩĩa Mũsumbĩ William Ruto. Na waĩle ũmũsiĩĩa ata? Yu tũkaasya Raila ndekw'o na ndaũngye. Ve percentage yĩthaa ĩmũkwete kw'oko, average ya 20%, ĩtonya ũlea ũngama nũndũ yĩasya tĩene mũndũ waitũ. Ĩĩ. Aya, tũkasya Kalonzo ndekw'o, ve percentage o ĩsu yaĩle ũlea kũũngama. Na ve andũ aingĩ mũno mavaya kĩĩmanĩ, eka ngũtavye ũmũnthĩ, matenee kũna kula ĩla ĩnavĩtie. Nũndũ manasya, makasya, you know, no sawa kwĩthwa na mũnini wa mũsumbĩ ũla ũnaĩ William Ruto, na no sawa kwĩthwa na Raila. Lakini andũ asu melĩ, ve maũndũ tũteanĩe nesa. Na yu, ũndũ ũsu ũkavangwa ũu, nĩweew'a Bwana Banda ayasya, Kalonzo aketha aũngye katika ballot box. Ĩĩ. Mũkamba 99% akamũkũnĩa. Yes. Na vailĩ. Ateo, yu aketha aũngye na akavikya vau. Ve diet, yani ve andũ matathũkĩa na matethukĩĩsye kĩndũ kĩngĩ. Eka kĩndũ kĩtawa Raila Odinga. Namo andũ asu matonya ũlea ũmũkũnĩa. Na makalea ũmũkũnĩa nĩmatonya ũlea ũkũna kura. Na ũoleku woo wa kwĩthwa mate kuranĩ, nĩyaĩle ũnenga Mũsumbĩ William Ruto mwanya ũngĩ wa kũvĩta nũndũ andũ ala makũnĩie Azimio nĩ anini. Yu kwoou ethĩwa Azimio nĩkwenda kwĩka masavu ma 2027, mekalye ũndũ ũno mesanĩ mateũkũlany'a ĩkũlyo ĩmwe yĩ yoka. Ya atĩ nĩ Raila kana nĩ Kalonzo. Na nyie mangũlya ta analyst nĩmea atĩ, ũngamĩi Raila vaya, na mũimũnenga running mate wa Western. Nĩkĩ? Nĩweew'a Mheshimiwa Banda ayasya, Mũsumbĩ Ruto aendete Western mara mena? Maingĩ, savalĩ mbingĩ. Nĩkĩ? Savalĩ mbingĩ. Nĩkĩ? Ũkw'a nĩwene ve mbuloko yĩ vau. Na enda ĩtakwetwe nesa. Ĩtakwetwe nesa. Na enda wĩthĩe ona kũndũ kũla kũngĩ kwetha kũte kũka nesa. Ĩ mbuloko ĩsu nĩũmĩtũmĩa. Yu Raila akaũngama na ayosa mũnini wake kuma vau. Nũndũ Mũsumbĩ Ruto aketha aũngye. Kĩndũ kĩla ũtonya ũnengane Western no mũnini ũsu wake. Nake aĩ na thĩna wa ũlekya Central. Ena thĩna wa ũlekya Central. Yu kwoou, yu aketha isaaniwe nĩlekye kĩĩmanĩ nĩnengane Western. Yu Raila akaũngama na ayĩa andũ ma Western, nyie nĩngũmũnenga mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ũla mũtanengetwe vandũ vangĩ. Wona namba nene ya mũatĩĩa. Kalonzo akaũngama na ayasya, nyie nĩngũnengane mũnini wa mũsumbĩ o ũla mũnengetwe nĩ mũsumbĩ ũla wĩvo William Ruto. Namba ilĩ. Nĩenda ũkũtavya nĩkwona andũ mamũatĩĩa na especially ala ma FM tũnamba kũendeea vaasa. Yu ũwetete ũu mathi nginya 11 kana kwa oyu mambe kwĩvanga ũu na vaaya mwiso mayũka matũngĩanĩe. Ai. Andũ aa maĩle kũthi 11 vailĩ. Kĩla ũmwe evangĩte ũu ũweta yu. Na Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka ayambatia na aikũna syĩndũ ilĩ. Aikũna syĩndũ ilĩ sya vata mũno. Ve kasamũ kamwe ke laisi Mheshimiwa Kalonzo aĩle ũkũna. Na nĩngwenda maanzo makũne kasamũ kau. Nĩenda kũthuthya Mheshimiwa Senator malike katika social media mũno. Malike katika social media mũno. Malike Kalonzo katika social media mũno. Mamũthiũũkye katika social media mũno. Na number two, maitembea ũndũ mekwona, ũkw'a ve kĩndũ Mũsumbĩ Ruto watũmĩie na ona tikenda. Tĩyĩsa kũvinga metho tĩkasya kĩyatũmĩka. Yes. Kĩtawa mbesa. Nũndũ vaa Kenya nĩ kana wĩse kũtw'ĩka nĩwathaĩĩa na ũtongoi wa ũteti, Nĩũtavya nesa nĩngĩ. No nginya ũkalekya. Nĩngĩ Mheshimiwa Maanzo ndevo. Ona we Mheshimiwa Maanzo e bahati. Endea ona andũ ma Makueni character yake. Nũndũ we nĩ mũndũ wĩ mũuo, ndekenene na mũndũ. Na andũ ma Makueni mavata na mũndũ wa mũthemba ũsu. Nĩkyo ũkona na Masakueni Mutula na mai makũlyo nake, nũndũ nake Mutula ilyo. Andũ ma Makueni methaa mailye. Mamaĩ methaa mena mũuo maikũlya. Na yu masyaisye o Senator Maanzo methĩa, no mũndũ mũseo nde, tikamũsakua. Ĩndĩ nĩenda ũkũlye yu mũndũ ũla ũngĩ wendaa ũkũna campaign yaw'o. Akakwĩa vate ngũĩ mbesa nitũmĩkaa mũno. Yu kwoou, nĩngũkũlya Wiper masisye mũtongoi witũ wa Ũkamba, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ekĩwe kwa social media nesa, na maisisya kũla kwendeka ũtũmĩka mbesa, wĩthĩe nĩsyatũmĩka nĩ kana twambatye ũndũ ũsu. Kwoou, Thank you. Woni wakwa, mathiĩle peni me, na maikauka, ĩndĩ maithiĩle peni yu, paiketha vasembetwe valũa. Mathiĩle peni mew'anĩte. Kĩndũ tĩthiĩle peni, na nĩ kana nĩw'e kĩndũ kyawetwa nĩ Mheshimiwa Mbanda. Ũkw'o Mheshimiwa Ruto ethaa maandĩkĩte o kũte. Makathiĩle peni, ethaa maandĩkĩte kũte. Ayasya atĩ, menĩte ũkilya mami no, nĩ ũkee Kalonzo. Nĩmwe ũkavaa ngalĩko ĩno nĩ na andũ asu ma. Yes. Na nĩenda ũkũtavya nesa, yu vau nĩvo Kalonzo ũkaambatya vandi. Na mũkamba ĩla silikalĩ. Na akewa nĩ Mheshimiwa Ruto, ũkavaa. Ngũnenge mũnini wa mũsumbĩ, kana ngũnenge kĩla ũkwenda. Na yĩla Raila nĩnengiwe mũnini wa mũsumbĩ, na ũkethwa ũteonea kĩndũ kĩ kavaa kwĩ kĩu, nĩthi vau. Yu kũu kĩla kĩ kavaa nĩ kyaũ? Nĩ kwĩthwa nĩ inyie mũsumbĩ. Na ethe ndũkwĩtĩkĩla, nĩngũthi vau. Na akeetĩkĩla, na ũkoona mũkamba endee nesa. Thank you, Bwana FM. Senator Maanzo. Twĩ o vau mwanyanĩ ũsu. Lakini ti wasembea certificate. Lakini wekie ũndũ wa ũkũmbaũ, nũtwĩkaa nĩwe, which was good. Kau nĩ kau kĩla mũndũ wĩsĩ kĩu, Maanzo, wĩ watalĩkĩte ta ngũmbaũ. Senator, twĩ vau kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Ũguo ũndũ Bwana FM ũkũkĩweta. Tũyoseleela ũvu. Ve amwe monaa Mheshimiwa Raila Odinga ve kĩndũ kĩtawa nduma kuwili. Nũkũneena kĩĩ, na ĩsyoka ĩneena kĩĩ. Ithyĩ ta andũ ma Wiper, ndyĩsĩ ũneeni wa Raila Odinga kavinda kala ũkũneena. Aineena kĩĩ, aisyoka aineena kĩĩ, andũ make ngalĩko ĩno maendee no mũsukuma. Nũneewie akina Abdulswamad Sharif Nasri maimwĩa hatuombi na haturai, tunakuamuru uende katika debe, ũthi nginya ĩleveni. Kavinda kala mũkwĩw'a andũ ma ODM maisukuma, maimũsukuma Raila Odinga, maimũsukuma, na we ayasya ĩvinda yavika akaneena. Ta andũ ma Wiper, kĩndũ kĩu mũkyosaa ata kĩ ũteti? Nũndũ akwĩ amwe mekwona Raila Odinga aendee ona kwĩyũmbany'a, wethukĩsya Mbanda nũkwasya ndatwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ, akatũmĩa resources syake, akatũmĩa vinya wake, ateũka kũũngama. Raila Odinga nĩwĩsĩ nesa ki kana e weka ndasinda. Na nĩwĩsĩ nesa ki no kũtonyeka akalea kwĩsa kũthũkũma na Mheshimiwa Ruto ĩvinda ona yĩmwe. Kwoou esĩ nesa ki ndasinda, nĩwĩsĩ nake nesa ki ena Kalonzo ve vandũ matonya ũvika. Nake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka e weka, bado akeethwa na ũito. Na wasyoka ĩngĩ, kula inakũniwe, kula ila yandĩkĩtwe Kenya nĩ milioni 22. Na kula sya Ruto nĩ milioni 7, sya Raila syĩ 7. Kwoou milioni mũima ndundu nekũna kula, twasya milioni 1. Milioni 7 inekũna kula, na twasya milioni 1, milioni 1 ũnaaĩ o vandũ. Wĩsĩ kwĩ andũ matiiwe nĩ thayũ. Ou, ou. Yeah. Kwoou pena kula sianene na ila Ruto nasindĩte nasyo syovo. Na kula isu nĩtũkwenda kũsyĩtya, nũndũ andũ aingĩ nĩmanasiasya makasya, ethwa nĩ no Raila na Ruto, nye ndikũna. Kwoou nĩtũkwenda wĩthĩe vena candidate ũngĩ andũ matonya ũsisya. Na ndikwona ona ve vata Mheshimiwa Kalonzo ethwe na wia. Mheshimiwa Kalonzo ona nĩ ũvalũkya Ruto. Nũndũ ethwa Ngunjiri nũkũũngama Nakuru, akasya UDA nĩyathele Nakuru, tũende ku. Wasisya pwani ĩĩ yonthe, wasisya Western, ona athikwa mara maingĩvĩte ata, ndũkone ta wĩna andũ ku. Andũ aingĩ mathatĩte meo moka. Mbee nũndũ wa kũkengwa ũvũngũ o menena na andũ aima. Na kelĩ kũtinda mathyũũkĩtw'e o kĩndũ kyenewe na nĩ kĩndũ kya kũima. Na katatũ o kũtinda metwe ũnĩ, ũnĩ, ũnĩ ũtevikaa, tũnengei ĩvinda tũthũkũme ĩvinda ĩtevo, na maisye kwia Mbivilia ntheu, Makavĩndũa syĩndũ Kenya. Nĩenda ũtavya Mheshimiwa Ruto kwĩsĩla vaa ve mbanda nũndũ nĩmakomanangaa. Kana o we mwene nĩwe watũsomeaa Ĩsaĩa 10, ĩla ĩkwasya watunga mĩao mĩthũku ya kũthĩny'a ene nthĩ, na waswaĩĩsya serikali naĩ yathĩny'a mwene nthĩ, mũthenya waku wa thĩna, Yeova Ngai ndakethwa naku. Na kyu nĩkyo kĩneekĩkie vaa. Mwĩao wa finance bill ũnavĩtũkĩthiw'e na ũkola. Ĩnya nĩkalaa mbunge nĩsĩ kĩla kĩendeeaa. Yaani vandũ va kũeka kĩndũ kya ũw'o, ũndũ kwĩkaa America kana UK, ũkaeka mbunge ĩkakũna ũteũlikĩĩla. Nũndũ walikĩĩla mbunge kula ĩla yauma vu, nĩ yaku mwene, ti yĩ mbunge. Kwoou yu Finance Act ĩla ĩnongelile 8 kwa mauta, syoke 16, kala maisha yaema. Na ndekwenda kũtheesya, ũsu nũkola mũtũmĩe. Wasisya kĩĩ kya mwalimũ, aĩ yu mũsyai w'onthe naende akaĩve nyamũ ĩkwĩtwa e-government school fees. E-Citizen. E-Citizen. Lakini koti nĩnambie. Ĩ, nĩng'ombie nĩ kotini na ĩkoaninĩ yuyu. Na tĩĩsĩ yĩthala ata, na nengĩ we mwene Ruto, ĩũlũ wa ũndũ koti ĩnaisye, anaisye ndeatĩĩa. Yu wasya kĩndũ kyukyu, no kĩkĩke. Lakini Mũkenya e thĩnanĩ mwingĩ mũno. Asyai aingĩ matwaa mboso sukulu, mbemba, ngũ, kuta kĩw'ũ, na maitalĩĩlwa vau. Kwoou etha wĩtũmĩa e-Citizen, na nĩ kambuni ĩnĩũmbroka serikali. Nĩ kambuni, ona tũteneew'a kũikombitiwa nũndũ kwĩ kambuni ingĩ ikũnaa ũvoo wa computer. Yaani nĩ kambuni ĩnengetwe wĩa na nĩkwosa katika kĩla transaction silingi 50. Yu wasya kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩineoka mbunge, na nĩkĩ kĩkwete ũlasimĩthw'a andũ. Wayu mũsumbĩ ũsu ũnũkũna syĩndũ sya mũthemba ũsu, eete thĩna mwingĩ vyũ kĩsomonĩ. Nũndũ me vaina database ya syana, na ya asyai, na ya masukulu. Na keka e-Citizen nĩthũkũmaa nesa, mbesa ila sya silikalĩ metho matũmaa ikoka mĩtũkĩ. Yu ngwatete mathĩna ala Ruto wĩkĩĩte katika Kenya. Ũkethĩa Akenya mo ene, nye ndyaesĩ kana Nakuru. Ĩĩ, yaani nĩmanoie. Na nye nĩwĩsĩ ndatindaa na ĩkũyũ vaa mbunge na nĩtitindaa na mbunge. Maĩtye tĩamba kwosa Ruto tũmũnenge myaka 5, tũsisye athũkũma ata. Aema tũmumye. Ũkw'o ũsumbĩ wa Uhuru wa Kenyatta waetetwe ĩ Ruto. Lakini ũsumbĩ wa Ruto ũetiwe na andũ ma kĩĩmanĩ. Na andũ ma kĩĩmanĩ makanyaĩĩka o vanini ũu kana makamũkola kũtĩthwa kĩndũ kĩtawa Ruto. Kwoou nĩwe kwĩa Mheshimiwa Kalonzo ndũkakĩe kĩndũ. Taanĩsya Raila we. Andũ ma Kenya menda ũkwona ũkusĩtye wĩ weka. Amba wondoka. Wa wĩthĩa waondoka namo monthe. Kwanza yu Kalonzo aondokete weka eyĩthĩe na ĩkũyũ aingĩ mũno. Na aondokete weka ena andũ ma kũndũ na kũndũ. Na nũndũ wa Wamalwa e vau na andũ ala angĩ, nũnũkwata andũ aingĩ mũno ma kũmũkwata kw'oko, na nũkũthi. Okay. Na Akamba maeke ũkĩa, na teke kwĩkĩa ũtulu mũndũ yoyote. Andũ maitũ ala matw'ĩkie ma mũika, mose ivanda ala mokie myaka 18, kula syaka kũandĩkĩthw'a, mose kula. Okay. Ona IEBC yaetwa ya kĩthũi, nũndũ syĩndũ syonthe sya Ruto sikũnwa sya kĩthũi, na sya ngũlũ, ta ĩla Saulo wameisye ngũlũ, na kenda ũsumbĩ wake ũkanyaĩĩka. Yu Ruto avikĩte vu, na ndikwona isyoka na ĩtina, na nĩmũtavya ndeũmũkĩa, okĩte ũnyaĩĩka. Okay. Nĩ mene mene tekeli upalesi. Ĩ mene mene tekeli, Senator. Vau kwa kũandĩkĩthya. Pe ĩkũlyo ĩngĩ yoka akilinĩ kwakwa. ODM manambĩĩe kwambĩĩa sese ĩno. Raila Odinga akũna, akũna, athi kĩla vandũ twamwona, twamwona. Na nokw'o andũ make manasyaa kana no nginya athi nginya ĩlevenĩ. Nayo Wiper, nĩtwonie nĩmwambĩĩisye kĩu, nĩmwambĩĩsye ngalĩko sya Meru, nĩmũkĩte vaa Embu, vaa Mwea, Kiritiri, ngalĩkonĩ isu. Ve mũndũ ũkũkũlya, nĩkĩ Wiper mookie ODM mambĩĩie, na Wiper ti the other way, Wiper keka nĩo manambĩĩie kĩndũ kya mũthemba ũũ, meteelile ODM mambĩĩa, namo mambĩĩa. Kana nĩ mũvango mwene ũta Azimio kĩla kyama, o step by step. Mũvango wĩvo. Yes. ODM ĩkwenda kũlũlũmĩĩlya kwayo. Nĩkwenda kũlũlũmĩĩlya Western, vala Mũtata umĩte, kũndũ kwĩtawa Busia. Nĩkwenda kũlũlũmĩĩlya Kisumu. Nĩkwenda kũlũlũmĩĩlya Coast. Paa vaumĩte Oparanya. Na nĩkwenda kũlũlũmĩĩlya Coast, kũla yĩ na ayũmbe. Kwoou tĩenda ODM ĩkwate kĩla kyayo ĩlũmye ki. Nũndũ yaema ũkwata ĩkĩũi. Na nĩwĩsĩ andũ aingĩ ma ODM nĩmaendie nengĩ ndio ũtavya Taita Taveta yĩ Wiper. North Eastern ĩĩ yonthe na nthanthae maitũ. Asu nĩ andũ maitũ mokĩte kũthũkũma naitũ. Kwoou ODM yo ĩkwata vala ĩkũkwata, naitũ tũikwata, na wĩsa ĩthĩa ndatĩka ya mwiso nithyĩ tũkwĩtĩkĩlwa ĩ mbaĩ mbingĩ mũno mũno kwĩ ĩ ODM. ODM ĩkwatĩe mbaĩ ila syayo na andũ ala mayo tũaa nayo. Lakini ithyĩ nĩtĩũlika. Tĩkosa andũ ma ODM, na tĩkosa andũ ma UDA, na tĩkaseũvya andũ angĩ ma kũka kũũngama na andũ ma UDA mena vinya, ũkethĩa ũũ wa UDA nake enda ũkĩloke vaa tũĩ. Asante. Vandũ va kũũngama na Ruto. Na yu kyo kĩendee Meru. Ĩĩ. Aya, ũivevoka. Banda, twasisya ũteti witũ wa vaa Kenya, ve ala ateti wĩw'aa maitwa sycophants. Kana mũteti ayina mũteti ũngĩ, ayasya nowe, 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 asyaĩte we ekwata kyaũ. Ve ũneeni ũno wĩthĩĩtwe ũyĩendeea mũno, narrative wĩthĩĩtwe ĩyĩendeea ya kana kwĩ andũ methaa mayenda ũsukumĩĩa mũndũ. Ta asu ma ODM mekwasya nĩ Raila na nĩ Raila. Mo masyaĩte kĩla kyoo, nũndũ maema kũmwinũ, kwĩ amwe mekwasya mayĩkwata ĩvĩla ĩla mekwĩtya. Tũka vaa kwitũ Ũkamba, ĩkũmbĩnĩ ya kyumwa kĩvĩtu nĩnaĩ na senator wa kaunti ya Kitui, ũla nĩ Kĩo Wambua, na nũnakonfamie kana o nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, kĩla kĩ Mheshimiwa Maanzo na ala angĩ, kwĩ amwe, na ndanamaweta masyĩtwa, ĩndĩ anaisye kwĩ amwe matũmĩaa ĩsyĩtwa ya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nũkwona Banda, ta wĩ mũteti vaa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na Kenya, nũkwona asu methaa mayĩkũta mo, in one way or the other, matumaw'a atongoi ala moo meũsukuma matakwata ivĩla, kana etha nĩ Raila Odinga, etha nĩ Kalonzo Musyoka, wĩsa ĩthĩa menesa umĩlĩla vandũ vaya ĩũlũ, ona etha nĩmeũngama, nĩmeũvalũka. Nũkwona asu mũno mũno makothaa ũmasukumĩĩa, temo matumaa mavalũka. Nenda kwasya kana ve kĩndũ twĩtaa transformation. Or transformation. Yeah. Na transformation ĩsikie nĩ kĩndũ ĩthĩwa kĩna ũũ, yani nĩ painful. Siasa ĩndĩ sya ndunia, ona eka Kenya, ndunia na Africa na kũla kũngĩ. Siasa nĩsiendee sisenzia. Kĩndũ kĩla twĩna tũkwona kĩna vinya mũno nĩ mindset ya andũ maitũ. Ĩ mindset ya atongoi yĩũsenzia. Amwe mindset ya voters ĩkwĩka ata yĩũsenzia. Lakini ndunia ĩendee ĩkyĩka ata ĩsenzia. Na nĩw'o ũkwona ve andũ masukumaa leaders moo mongame kana mo matetheke a vandũnĩ. Na nĩ both sides, ona ti Azimio, ona Kenya Kwanza, ona vaya nĩ kwa siasa. Siasa. Kwĩ andũ ma mũthemba ũsu, na matũmĩaa mbesa ĩndĩ vatonyeka, kana wĩse kwĩthĩa ũla mũtongoi wa kyama nĩmamũpushie eka ata aũngame. Na nĩw'o ũkwona asee ta asu, na nĩmeta asee tondũ mũndũ wĩna myaka 70 na asu na asee, kyo ũu ningĩ. Ta Raila kyasya nũkwenda wende na thĩna kyĩka ata etie Kalonzo. Lakini wiki ũmwe wathela esyoke akyasya ndanamini. Nĩkwona ĩ pressure ĩsu wĩ nayo. Kalonzo njaĩwa Ũkamba kwĩna succession planning. Nake akyasya, onake na myaka 70 na ve mũndũ ũngĩ ũtonya ũtiĩa. Ona njĩsĩ Ũkamba ĩ succession planning ili ata. Twĩneenea about mũndũ ũngĩ ethe Kalonzo ndambĩte ũwesa kũtoboa. No twĩsilye ũvoo wa mũndũ ũngĩ. Aya, kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ mandate ya silikalĩ, mwafomu silikalĩ kwĩsĩla kwa katiba kaitũ 2010 nĩ myaka 5. Yes. Ti myei 12. Lakini no ĩtũmĩte myei 12 andũ meneena Kenya, nĩtatũmĩte myaka 5. Nĩngwenda ũlilikany'a andũ ma Kenya kana mandate ya silikalĩ yasakũlwa nĩ myaka ĩana ata? 5. Maũndũ aa moneenewa mwaka ũmwe wa happen, wende, kyũkovika myaka 3, 2, 4, maũndũ maingĩ matonya kwĩthĩa masenzo, ĩ mandate ĩthĩu. Na katiba yitũ nĩ nzeo, yaasya atĩ nĩ mwaka ũmwe. Lakini wethukĩĩsya andũ ĩndĩ moneena. Na ti onthe, na ala me ũpinzani, meneena ta myaka 5. Myaka 5 ti nthĩ. Kũu, wethukĩĩsya Senator Maanzo eneena ta myaka 5. Na nĩw'o kwĩwa ndyasya, kĩndũ kĩngĩ nje nĩtonya kũimiza. Kĩndũ kĩtawa change nĩ kĩseo. Na nĩkwĩa change ĩla ĩnekĩkie Kenya 2022. Twĩkasyoke ĩtina ĩngĩ. Mũndũ kwosa silikalĩ kuma kwa andũ mena state power. Nĩkwele nĩkwasya? Andũ mena system, mena deep state. Actually, nĩ kũnanasya kwĩ Ngai. Ti andũ aa ĩndĩ mekonaa kĩthũi. Na nĩkw'o ngyasya, ona Ũkamba kwitũ na kũla kũngĩ, nĩtwaĩlĩte kũmanya kana ĩ change nĩyambĩĩe Kenya. Na ithyĩ Akamba kwĩsĩla kwa Kalonzo yu. Nĩ Kalonzo tiwĩthĩwa e kingpin wa Ũkamba. Kalonzo saa ingĩ waneena na andũ ma nza nĩmakwĩaa, inyw'ĩ Akamba mwĩ mũsimamo. Na nĩtwĩw'aa tũteanĩe ĩla mũtũtavya kĩndũ, tondũ twĩsĩ kana nĩmũsenzya ũnĩ, tondũ syĩndũ ila tũwonaa kwa Ũkamba ĩndĩ twĩsĩkĩe. Nĩwona nĩkũneena ta mũteti, na nĩkũneena ta mũndũ ũkwenda kũsũvĩa mbaĩ yitũ ningĩ. Nĩyo ngwĩw'a ngyasya kana andũ nĩmatũtavasya, inyw'ĩ Akamba mwĩ mũsimamo. Ngĩmea nĩkĩ? Membĩa Kalonzo asya kĩndũ twĩthĩwa twĩsĩ kĩĩkĩka. Tondũ syĩndũ syonthe ũwetaa, ndasyĩkaa. Na ithyĩ twamanyĩiw'e ũu. Na nĩyo ngwasya, mindset ĩsu ya mbaĩ ila ingĩ nje matwonaa no tũsenzisye ĩ mindset. Na ĩ mindset yambĩĩa ũsenzya ata? Ĩndĩ na nĩyo aweta vaa. FM. Akyasya, Kalonzo athi kwa ballot. Nũkwelewa nĩkwasya? Ona Manzo nĩwaweta, asya Kalonzo athi e weka. Ndũkwĩw'a? Lakini yu tondũ ĩkakua ĩvinda ĩnene mũno kũsenzya mindset ya mbaĩ ila ingĩ that ithyĩ Akamba twĩ kyaũ? Twĩ mũsimamo. Kwoou kĩndũ kĩu nĩtwaĩlĩte, na nĩngũnengane free advice. That kwĩthĩwa wĩ principle. Nĩ mbaa wĩthĩwe wĩ principle na wĩ make wrong decision kũte ũlea ũ make decision. Nũkwelewa nĩkwasya? Yeah. Alright. Thank you. Bwana FM, nĩ kenda twĩtũsisye maũtũmani ma ene nthĩ. Kwoou, no mwendee na kũtũma maũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mwenda ũtũatĩĩe mĩtandaonĩ ĩsu. Vaa YouTube semba, nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwĩ ala mesesya ngalĩko ya YouTube, no ũkatũmĩa mũnyanya ũla wĩ kũasa, mashabiki maitũ ma nthĩ sya nza, kũya Barcelona, ngalĩko sya Germany, ngalĩko sya Qatar, Somaliland, kũ kw'onthe, nĩsĩ nĩmwatĩĩe ngalĩko ya YouTube, nĩngũka nĩsome maũtũmani menyu ngalĩkonĩ ĩsu. Na namba ya simũ yĩvu kĩonĩ kwaku, nĩngwosa simũ. Kwoou, ĩtina wa ndatĩka syingĩva mũno, ndatĩka 5, 6 vau, ĩtina wa FM amina kũneena, nĩngũka kwenyu. Bwana FM, twĩvu kwa Mheshimiwa Raila Odinga ĩũlũ wa kwĩthĩwa aineena kĩĩ, aineena kĩĩa. Na twĩ ovu ĩngĩ kwa kũsũana makoti. Na kwĩ andũ aingĩ masyaa, na bado ũndũ wasya, ona ti Azimio yoka kana nĩ siasa sya Kenya syĩthaa syĩ lĩu. Nũkwona Raila Odinga kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, ta wĩthĩaa ayĩka kwenjoy, in quotes, Kalonzo Musyoka. Nũlilikana ũsakũaninĩ mũvĩtu, Raila nĩwaneenaa ndeto mpaka akasya, "Huyu anabweka bweka." Nĩkwate nũlilikana ĩvindanĩ ya mũthemba ta ũsu. Ayasya, "Huyu anabweka." Na yu, oyu nũkwoneka ayasya, aindi kũmũkwata mbau. Ateo ndekumĩla nesa, ndeũthambalala. Banda yasya, "Ũũ Mheshimiwa Raila Odinga ndesa ĩtĩkĩla." Bwana FM, nũkwona Raila Odinga ta wĩthaa na maũneeni elĩ, na maũneeni ano make elĩ, mo me affect kyama kya Wiper ata, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ata, na kĩu nakyo kya kũsũana makoti. Nũkwona ta atongoi asu mekaa ũu ta mo matumaw'a atongoi ano anene meũsukuma matakwata kĩla mekwenda? Okay, ũndũ wa mbee, Mheshimiwa Raila Odinga we mwene ta mũndũ aumaalũka akamanthe ũsumbĩ, nĩwĩthaa aiwenda. Na vai andũ asu onaa maimantha ũsumbĩ, vai ũmwe ũtethaa aiwenda. Ndũkaĩwe ve mũndũ wendaa ũmantha ũsumbĩ na ngũĩ. Methaa maiwenda. Yu kwoou, no ũsyaasya akona ĩ, no ũseo, naĩle ũmantha nzĩa ũkethĩa Kalonzo nĩweetĩkĩla nĩũngame ta inyie mũsumbĩ, nũndũ nĩwaĩsa ũkilya nĩũngye ũsumbĩ ngaũkwata. Nĩũtavya nesa, vai andũ asu onthe wonaa maũngye, vai ũmwe ũtethaa ayenda ũsu. Na ethaa e serious mũno. Na wenda ũsumbĩ wĩkaa ata? Waĩle kwĩsũva andũ ala angĩ maketĩkĩla kũũkwata mbau. Na kwanza ta ĩvinda yĩĩ ĩvĩtũkie anaĩ vaati, nũndũ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta anaĩ vo. Na kwanza Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũnatatie mũno kũneena na Mheshimiwa Kalonzo, kũmwĩa atĩ kwa ĩvinda yĩĩ, Mheshimiwa Kalonzo kwamba kũmĩĩsya, wĩthĩe Mheshimiwa Odinga nĩtwasisya kana nũtonya ũkwata kĩvĩla kĩu. Yu kwoou ũndũ wa mbee, Mheshimiwa Odinga, eka kwĩthwa ayĩenjoy Kalonzo, nĩwĩthwaa e serious na ũndũ ayenda ũsumbĩ we. We mwene. We mwene. Na kwoou, saa ila nũtataa mũno esũve Kalonzo, mũvaka Kalonzo avikĩe kwĩtĩkĩla kwasya atĩ, "Ĩĩ, nĩnaũkwata mbau." Kwoou, Ũndũ wa mbee nĩwe mwene kwĩthaa ayenda ũsumbĩ kuma ngoonĩ. Nĩwĩthaa ayĩwenda kuma ngoonĩ. We ũla, kwani we ũla ũtenda ũsumbĩ nũ? Ũsu nĩ ũndũ wa mbee. Na we, Vai mũndũ ũtenda ũsumbĩ. Vai mũndũ ũtenda ũsumbĩ kwĩwa ĩ, nĩwe mũsumbĩ wa Kenya, nĩwe wĩna instruments of power, kĩla mũndũ nĩwendaa. Namba ya kelĩ, tũke vaa kwa andũ ala aatĩĩi. Nĩenda ũkũtavya ona mũvaka nthĩ sya nza, ve kĩndũ kĩtawa kyama. Kĩthaa kĩ kya vata. Ona US nĩvavikawa vandũ ũkethĩa mũndũ nĩwamanya. Etha ngetha nĩ wa Democrats, na ngyũka nĩ na kyama kyu kya Democrats, ngavĩta. Nũndũ kwĩ mũndũ ũkaa ũkũna kula, ona saa ingĩ atesilya mũndũ ũla ũkũnĩwa nũ. Ĩndĩ kyama. Ĩndĩ kyama. Nenda ũkũtavya kyama nĩ kĩndũ kĩnene mũno katika ũteti w'onthe pala wetha ũĩ. Na kwoou no ũseo ũkethĩa nĩtwamanya kana andũ ala methaa maimantha ũtongoi katika iwango syĩ kĩvathũkany'o. Kwambĩĩa Senate, governor, MP, mpaka MCA. Nĩwĩthaa asyaĩtye kyama kĩla ũkũũngama nakyo. Kyama kĩ vata mũno. Nũndũ kwa ngelekany'o, kula sya 2022. Nenda ũkũtavya vandũ ta Rift Valley na Central, ve kĩndũ kĩmwe meesĩ. Ethĩwa nĩwooka na UDA wĩ area ĩsu, probability ya kũvĩta ĩũlũ wa 10 nĩ 8. Aya, ethĩwa wĩ Ũkambanĩ na nĩwooka na Wiper, probability ya kũvĩta wĩ Ũkambanĩ ũngye na Wiper, onayo nĩ 8 bado. Ĩũlũ wa 10. Ĩũlũ wa 10. Na wĩ vaaya Western na Nyanza. Twasi West, Nyanza. Ũla ũngye na ODM, nĩweethaa esĩ kana oneo vau probability ya kũvĩta nĩ 8 ĩũlũ wa 10. Yaani kwĩtha wĩ kyamanĩ peke yake. Yu kwoou andũ nĩmekĩaa kĩthito nĩ kana wĩthĩe mũndũ nĩwavikĩa kwĩtha e kyamanĩ. Na ayĩkĩa kĩthito ethe e kyamanĩ, nũneenaa na mũtongoi we kyama. Akamwĩa atĩ, vala ũkwenda ngũtetheesye, nĩenda ũmbony'e nĩ va nĩ kana ngũtetheesye. Na ĩvinda yũkĩte, ona ngaũtetheesya mũno. Na no ũseo ũkethĩa nĩtwamanya andũ aa matethekaa ngalĩko syelĩ. Ona mũtongoi wa kyama, twasye mũtongoi wa kyama Raila Odinga, mũtongoi wa kyama Kalonzo Musyoka, nĩmatethekaa nũndũ wa metha na wingĩ. Yu atongoi ala ũkwona me kyamanĩ, ta Mheshimiwa Maanzo, nĩwaĩle ũmanya kana nĩvaĩle kwĩthwa ve mbesa ũmaumasya siendete na ĩũlũ kũla kwĩ mũtongoi wa kyama. Kwoou onake nĩwendaa e na andũ aingĩ. Na andũ therefore mamũtavya mamwĩa atĩ, tienda wĩke ona, nĩmethukĩĩasya. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩsiko, yo nĩ ũkũlya, twĩ sure kana tĩkatwaa Wiper Nyanza, nĩ kwĩthwa na vinya ũla ODM yĩ naw'o. Nyanza. Ve vinya mũno. Na kwoou twaĩle kwĩka ata? Andũ asu ma Nyanza mokaa makasya atĩĩ, yu ithyĩ tĩenda kũũngama. Na nĩvo neewie gavana wa Mombasa ayĩa Mheshimiwa Raila Odinga kana ũyenda, na ũtekwenda, na tĩũkwĩsũva, wĩũngama tu. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ andũ ala me Mombasa namo nũsyaĩtye akamanya ve andũ aingĩ mũno ma ODM. Na yu andũ asu kwambĩĩa ũmathamya mbola ũmatavye ve kĩndũ kĩtawa Wiper, kana ve kĩndũ kĩtawa UDA, nũkua ĩvinda mũno. Namo nũndũ nĩmatwĩkie nyamũ isu ũweta vaa sikwĩtwa sycophants, na ingĩ nyie nĩsyĩtaa diehards, ndaũsyĩta sycophants, ndaũsyĩta diehards. Ũu nĩmatwĩkie diehards. Andũ asu nĩmeaa mũtongoi, no mũvaka ũũngame ũyendaa na ũtekwenda. No kethwa ũte na mbesa kwa bahati mbaya sya certificate, nĩtĩũkũĩvĩa. Nĩkĩ? Nũndũ nĩtĩsĩ ũũngye vau, kyama nĩkĩkwĩthwa kĩ vo, na tooka na certificate ya ĩ kyama, andũ makatwĩtĩkĩla na tĩkavĩta. Kwoou nũseo tĩkakwatĩanĩa 100 ĩũlũ wa 100, kana andũ ala maatĩĩe kyama. Asu matw'ĩkaa masũaa na makoti, ũneew'aa masũaa na makoti. Na kũtw'ĩka nĩ masũaa na makoti, nakwĩa onake mũnene wa mwene mũtongoi wa kyama nũtetheka. Aya, twambĩĩa kũaa mbesa sya syama sya ũteti, vekawa ata? Nĩ vatalawa wĩ na andũ meana ata? Namba syaku syana, no ĩthĩa nĩwakwata mbesa. Kwoou no ũseo ũkethĩa nĩtwakwatĩanĩa kana atongoi ma kyama nĩmalasimĩthaw'a. Na yu nĩenda ũkũtavya, yu nĩkyo wĩw'a ngĩkwĩa, seneta maina choice. No mekalaa nthĩ makakwatĩanĩa formula ya atĩ, Raila, thi ũkasyĩme ũendete ũtĩ na mũuo naku. Nũndũ e andũ make, na andũ asu kwĩsomea, ũkaimwatĩĩa Wiper, ona makakĩta ũlea ũkũne kula. Na malea ũkũna kula makekwata. Vau nĩvo kula syoo nĩsyaoleka. Na nĩvo Mũsumbĩ William Ruto waĩle kũsyokea ĩngĩ mara ya kelĩ. Thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Bwana FM, Bwana Manzo na Bwana Banda, nũndũ wa Ĩsaa ĩsu twavika yu, nĩenda ũsisya na mo ala matũsyaĩĩsye measya ata. Nĩkwĩie wĩna ĩvuso yaku ya kũete mawoni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩũyonĩ kya ũmũnthĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, vala tũendeesye na kĩlungu. Na yu nĩenda ũsisye mwĩasya ata kwĩsĩla Facebook witũ nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ketha ndwesa like page isu syonthe, enda wĩke ũu nũndũ nĩ mana, nĩ free of charge. Na wasya ngalĩko ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. Tũendee nesa ngalĩkonĩ ĩsu, na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha mũitũkwata mbau. Namba ya simũ nũmyona vau kĩonĩ, nĩngwĩtha ndiũnenga mwanya wĩse ĩthĩa nĩ wakũna simũ ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ. Na ũndũ twĩkaa wakũna simũ kwa ndaĩa, wĩthesya wasya wa TV kana radio, 0799 870 066. Na ĩndĩ nĩ 0799 870 066. Ĩsu nĩyo namba itũ ya kĩsevenĩ ĩla ũkũna ĩmwe kwa ĩmwe. Eka twambĩe na Facebook. John Mũthui Kĩng'ang'i easya, Erastus, ngethesye atongoi asu na ũimea Kalonzo kũsumbĩka kwake ve na vinya, nũndũ Kalonzo ndendaa kũũngama e weka, asimame pekee na aache stori za kusimama na Raila. Nĩ Mũthui Kĩng'ang'i kuma Kamũtĩsya Mĩgwani, nĩ Nyandarua County, Kinangop South. Okay. Nake Jonathan Masive easya, atongoi aya ekai nĩmũtavye, Mũrang'a easya Kalonzo akaũngama kula. Akaũngama. Oh, akaũngama kula mistake. Oh, akaũngama kura, easya nĩmanoetw'e nĩ mũndũ ũyũ, ndanaweta nũũ, twĩvange nesa. O kũasya Kalonzo akaũngama kura, maũndũ metha me sawa sawa. Nake Mũsomolo Interior Designs, Designers, okay, easya tuned nĩ ngalĩko sya Nanyuki. Nanyuki, Manzo, etha nĩ Raila na Ruto, ndikakũna kula. Dennis Wambua. Nalilikana ĩũlũ wa Senator Kĩo nakũlilwe ĩkũlyo ya ketha nĩ Raila choice na Ruto. Sya kũnĩa Raila alalĩtye. Itumi syake. Ndiĩsĩ syĩva. Ndiĩsĩ Manzo naku ketha choice ili wĩka ata? Wĩka ata by the way, Manzo? Aya, aya, tũthi na mbee. Cleophas Ingi asya 2027 kũikethwa Azimio. Manzo ũsu asya vai kĩndũ ketha kĩĩtwa Azimio. Benjamin Mwithi asya, saa hii Ruto hakuna mahali anahitajika Kenya. Western alipigiwa kelele na watu, Meru alipigiwa kelele na watu. Kalonzo Musyoka, simama presidency, hata Raila akikataa kukushika mkono. Okay. Nake mũndũ ũkwĩtwa Steve Molu akasya, kethĩa atongoi asu, Kalonzo aũngame e weka, in quotes akasya, "No spoon feeding in Kenya," ndaketeele endorsement ya Raila Odinga. Tũke kwa mũndũ ũkwasya, Honorable Wachangala Mwaniki asya, okay, isu nĩ sya 2027, okay. O vaa Mũlolongo twĩ ĩmwe, ngelesye seneta wakwa Manzo, Ben Kitangata, Benjamin Mwithi, nzomie ũtũmani waku, eka nĩsome wake Paul Chule asya, adui wa Kalonzo nĩ Raila, nĩwe wavĩngĩĩsie Sonko yĩla waendie kũũngama na Wiper. Ku nĩ kũmũtila veva Kalonzo. Without Baba plus others can make it. Okay. David Nzasi easya, aũme maneenaa ta Manzo. Kĩla kĩvo Wiper nĩyĩthe yĩsĩ siasa nĩ mbesa kũũa ituĩ. We, kĩla mbaĩnĩ ila syĩ na vinya katĩ ka ĩ mbaĩ ta Mount Kenya, na mũithi mũkosa kura. Okay. Ũsu easya point, easya siasa nĩ mbesa. Nĩ Jeff Matheka nĩ ngalĩko sya Loitoktok, Kajiado County. Kalonzo aje huku Kajiado South, that is Loitoktok, Rombo na Jukini, twamgoja sana na aende mpaka kwa debe. Morgan KE, kabisa ketha Kalonzo akeyĩũngamya. Ha, ũsu easya Kalonzo ayĩũngamya maũndũ maketha me sawa sawa. Samson Musyoka, kalata kala ke ũthaũkwa nĩ Azimio aingĩ maielewa. Ona mũnyanyae wa Raila wa vakuvĩ Babu Owino anaisye Kitui mathikonĩ Kalonzo Musyoka nũtonya kũvalũkya kwakya kĩoko. Wewe nasya, atamũka ĩsyĩtwa ĩtamũkawa kũya kĩng'ang'anĩ. Dominic Baba Koki asya question, akaũngama na Azimio? Answer, Azimio will suffer the same fate as NASA. Mwana ũsu ekũlya ĩkũlyo nake nenga ũsũngĩo. By 2027, the discussion you are having tonight will have taken a 360 degrees shift. Okay. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Titus Musyoki Banda. Mbona usiende kusimama huko side za Sugoi? Thimanu easya, kethekai Ras, mwĩ vau studio, tũmũkwatĩte nesa twĩ vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Honorable Raila Odinga asimame one term, na Honorable Kalonzo e mũnini wake, Honorable Wamalwa akule PM, serikali tutachukua. Haya. Bethe ve ũneeni ũneenwa nĩ Senator wa Kitui kĩ o ĩngĩ mekwĩa mathikonĩ. Asia yu, Mheshimiwa Wamalwa na Mheshimiwa Kalonzo, ĩsu nĩ tiketi nzeo ĩtonya kũete presidency. Na ĩndĩ ala meũkũna simũ simũnĩ yakwa, kwa ndaĩa, eteelai mũkũne ile ya studio, ndiĩsose Jesu, mũndũ ĩ mũna mũnyalo. Nicodemus Manzi Kisau yasya leo Ikumbi iko sawa, gotea Banda sana, alafu uliza mtaalamu Mbatha nafasi ya Uhuru Kenyatta kama Kalonzo na Raila, kila mtu atasimama kiti cha president, anaweza support nani kati yao wawili? Isu nĩ yaku, Fred, nũĩsa ũsũngĩa. Musyoka Tiagas, Kalonzo aendee nesa but need to move with speed to other counties. There is also need for new team for PR and branding for Wiper Party. By the way, ũsu eneenea kĩla kyaneenwa nĩ Bwana FM na Manzo, nĩkwatĩ nũtwaa ũtũmani ũsu ĩũlũ wa social media na branding ya kyama kya Wiper. FM nĩwamũtaa kĩu. Kethya Manzo mũno tuko kwa Kalonzo, Stevenson Mbiti, nake Felix Siku Moja KE asya Fred Mbatha is a brilliant leader. His strategy for Azimio towards 2027 is the best. Both Rao and SKM should go to the ballot with the understanding that it's not for a win and block re-election of William Samoei Ruto. Okay. Siasya no mathi ĩlevenĩ, ĩndĩ ti kadi ya ũsinda, nĩ ya ũsiĩa Mheshimiwa William Ruto. Simon Peter, nĩ Peter Mũtuku kuma Pipeline. Ngelesye atongoi asu onthe no yĩa Manzo nĩndĩ waneenea mbaĩ kwasya Kalonzo ataanĩsye na Raila nũndũ mũta. Okay. Aye, isu ingĩ kana eka nayo, isu ingĩ kana eka nayo. Aya, nenda kũsisya maũtũmani ma YouTube, Facebook, eka nĩsisye maũtũmani elĩ oka. Ve mũndũ ũkwĩtwa Erickson Kitushi Nthuku, easya atĩĩ, ketha nĩ Raila ndikakũna kura. Kindly ask Manzo as Wiper Party, are they wathi va ũtũmani ũsu. Ask Manzo as Wiper, are they what? Are they not concerned about the issues happening between Wiper Party leaders in Machakos? The fight between MPs and Governor Machakos is not good if they mind the success of the Wiper Party. Manzo nĩwĩsa ũneenea kĩwe. Gotea Manzo sana, umwambie Kalonzo mpaka mwisho. Mesh Songa Junior Songa, Shadrack Kisilu, nĩwe wa mũthya ngalĩko ya Facebook yasya Mũtua Kisilu Kalaani Kalamba, ngelesye Mheshimiwa Manzo na Kalonzo aumanwe na Raila nĩ. Aya, hiyo ingine wachache tuachane nayo. Nũndũ twĩ na ũw'o ĩũlũ wa kĩu andĩkĩte vau. Twĩsonena kĩndũ tũtesĩ. Tũke YouTube. Asante sana andũ ma YouTube, Facebook nĩ mũvea. Nakwata mwanya ũngĩ nĩngwĩka nĩmũsisye mwĩasya ata. Kana maũtũmani menyu nĩngwĩsa ũsyoka ĩngĩ nĩendee na kũmasoma. Nĩenda ũsisya ngalĩko ya YouTube. YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Nĩenda ũsisya maũtũmani menyu ngalĩkonĩ ĩno ũndũ mũendee na kwasya nĩambĩĩa nao. Okay, nĩendee na kũsisya wĩsaĩthĩa nĩnambatia. Okay, sawa sawa. Vincent Mutuku yasya, "Hi Erasto, Kalonzo ambĩĩe ũsemba tene, otherwise eĩsa ũtiwa vau ayĩtwa Buffalo Soldier." Mũkwatĩte nesa kuma Umoja kwa chief. Kethia atongoi asu. Na ĩndĩ nĩ sawa, nĩ mũvea mũno. Kethania ngalĩko sya Umoja kwa chief. Umoja kwa chief nĩ vene nesa mũno. Tuta writer, hii Raila amesema leo ni "I was misquoted" and other short stories. Tweke kũkengana. Vaingwa mũndũ ũkasinda Ruto 2027. Twetele, tũkoona Ngai atweka thayũ. Athimwai mũno. Asante. Onaku athimwa. Nake January's Muli, January's Muli easya, ketha Ruto amũsindie mwĩ na deep state, Azimio just wasting time. Okay. Nake mũndũ ũkwĩtwa Erastus Kilonzi, Ruto tosha. Ehe. Ũsyasya Ruto tosha. No nĩonge vaa ũtũmani wa Face, wa YouTube, YouTube. Ehe, ũsu nasoma ũtũmani waku. Okay. Nendee na ũsoma maũtũmani ma YouTube, andũ ma simũ ambĩĩe kwĩyũmbany'a yu, wĩsĩthĩa nĩmwakũna simũ ngalĩkonĩ ĩsu ya namba itũ ũtũmani, kana namba ya simũ ĩsu ĩvu kĩonĩ kwaku. Twendee na YouTube, ve mũndũ ũkwasya nĩwatonyile kũmbĩnĩ avose kĩndũ etawa Sara Kilonzo, na akasyoka ĩngĩ akasya, "Ikumbi leo inakaa moto wa kuotea mbali." Ngethesye Maanzo sana, na ũimwĩa no nĩmanthaa digit syake. Ũsu nĩ Sara Kilonzo, sister wa Moses Kilonzo. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya Kalonzo no we ũtonya Kalonzo wa Marwa ticket, sure bet. Mwiruri Chege. Mwiruri Chege. Nĩkwatĩwe mũyo kwĩ ũtyo? Nĩ athonu wa maitũ kuma ngalĩko sya Central. Miriam Makeba. Miriam Makeba nake asya atĩ, ĩkũmbĩnĩ kawaida, vaa Kenya, Israel, Masaku, good to see Bwana FM, Honorable Maanzo back. Nake Maureen Daniel akasya Kalonzo tosha without Raila, Kalonzo tosha without Raila. Nake John Mutinda akasya, Doctor Banda, 10 points for you, nĩsĩ taku. Vaa Ũkamba, kana kesi ako, umenena Bwana Banda. Nake Albanas Mativo, Nzomo ngethesye Mheshimiwa Maanzo na ũimwĩa ĩ, nĩ mũtamboaa mũno, lakini nyie ndionaa Kalonzo aisumbĩka mwa. Nĩ Albanas Mativo, ngalĩko sya Kalawa Mbooni. Stella Mbithe akasya, Kalonzo hawezi, ni muoga sana. Paul Musyoki akasya, Paul Kilonzo, Kioko, Kalonzo tosha, 2027. Shadrack Musau, Raila no we ũkamina Kalonzo kisiasa, deposit at bank. Kũlya Maanzo nĩkĩ ũtosa FM ta deputy governor Makueni? Ai, 2032. Ii? We. Twakĩlwa 2027, twai 20. Wĩsĩ ata kana ti nĩokosa? Kalonzo kũsinda kula ti thĩna. Thĩna nĩ kũng'ewa. Joseph Maithia. Nake mũndũ ũkasya, Kalonzo should be supported. Molly Sami, asanti. Na David Mukuthu akasya, Erastus kethĩa atongoi asu. Na wetavya Banda atĩ, ndakaete. Akamba twĩvo mũno 2027, Kalonzo tosha. Nake mũndũ wĩtwa Alfred Masai, what else did you expect Raila to do while in Ukambani other than kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa? Asyoke chu athi Western tũmũkĩe. Lakini nĩwaneenie ngalĩko sya Nyanza, eh? If I'm not wrong, huh? Nĩwaneenie kĩndũ kya mũthemba ũsu ĩngĩ. Savalĩ wa kelĩ. Ezron Kioko wa Kioko yasya, aya, sawa, kĩu nĩ kĩthĩnĩkĩiwe. Nake Abednego Kyalo asya, mwa Kalonzo akatu. Ai, we, Kĩkamba kyu kyanema. Tafadhali mbandĩke Kĩkamba kĩkũeleeka. Erastus tavya Maanzo kana Raila akaũngama na akasindwa nĩ Ruto, na nũndũ Ruto akeethwa na myaka 5 peke yake, Raila akalika serikalini o ũndũ wĩkaa. Aha. Wanza Kioko yasya, Mheshimiwa Maanzo atavye Kalonzo twe, sorry, mwa. Mbou ndinaelewa. Mũtangasi nake asya, na ũyĩa Maanzo ĩ Kalonzo aile ũtangasa tene nĩ kenda o naitũ ala ma mĩtandaonĩ twambĩĩe ũmũkũnĩa maleve. Alicia asya, ask Maanzo if Kalonzo ako na pesa za campaign. Aya, nũsũngĩwa. Stella Mbithe asya, Maanzo wacha uongo. Mimi niko Kikuyu. Kusupport Kalonzo ni ngumu, 'cause Kalonzo ni muoga. Muli Sami, tell Kalonzo to start acting like a king, speaking like he mean it. I like, that is, he likes the leadership. Eh? That is, if he likes the leadership, na atoke Azimio kabisa, ajipange. Erastus tavya Maanzo amanthĩe Kalonzo strategy na kĩekana na His Excellency Ruto, nũndũ already e kĩvĩlanĩ, please. Na ĩndĩ Lois, Director Lois, nĩenda ũnengelele simũ. Maũtũmani nĩ maingĩ, nĩmũmbĩtĩkĩla tũvikĩe o vau kwa oyu, na ĩndĩ twĩw'e namo ala ma simũ, mawoni moo nĩ meva. Tũkosa simũ itano, twĩtha twĩ sawa sawa. Madam Lois. Nũngwate Lois? Ũkanenge simũ itano. Ĩĩ, ũnenge simũ ya mbee nĩ yaũ? Wĩnenge simũ, kana nĩsome ũtũmani. Okay, nengelelye, nengelelye, nenge simũ. Wakũna simũ, thesya. Theesya wasya wa TV kana radio yaku tafadhali. Okay, aya, na ĩndĩ nĩwa nambe ũsoma SMS kidogo, nĩ kenda nĩnengeleelwe simũ isu. Kwoou wakũna simũ, theesya wasya wa TV na radio yaku, nĩ kenda syĩthĩa nĩtwew'ana ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ mũndũ wĩ Sarah Kilonzo, SMS ĩsosomeka syonthe tafadhali. Andrew Muya, Erastus, mbona, aha. Andrew Muya, mbona ndinona SMS yaku? Eka nĩmĩsisye nũndũ wĩasya nĩnakĩla SMS yaku. Ĩsi SMS saingĩ ilikaa isembete, no mwĩsĩ ũndũ ilikaa. Weka nĩsisye Andrew Muya, kwatũma ĩngĩ, kwatũma ĩngĩ, ũndũ waisye, nũndũ nĩtũtosisya SMS yaku, ndiũmĩona, pole sana. Ĩthaa kwenda kwakwa, pole sana mũndũ ũyũ Andrew, na ĩndĩ Lois, nĩendele simũ isu syaku. Andrew, nĩnoona ũtũmani waku, wĩasya raundi ĩno vai kũsisya ĩtina, nĩ Kalonzo mbee nthei, na Kalonzo aende Central yu nũndũ me moka kwa oyu Raila atanavika kwoou aumae kyuthi. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Kĩng'aa kuma Garissa. Garissa mwendee ata? Garissa twendee nesa. Aya, ũke ĩkũmbĩnĩ yu wete woni kana ĩkũlyo. Yu nĩasya atĩĩ, Mheshimiwa Kalonzo nũtoetye kũvĩta. Nĩkwĩthĩa nyie oyu twĩne Garissa. Aha. Ngavana wa mbee wa Garissa aĩ Nassir Jama. Na andũ asu nĩmanekie oyu kwongelany'a vinya, asyoka kwa ODM na Farah Maalim, athi vaa Dadaab na nũnavikie na Wiper. Ĩĩ. Okay, anaendete Dadaab nĩ kenda ongele kura sya vau. Wĩthĩe nĩwakwata kyaũ, wĩthĩe nĩwongelany'a vinya na vaa Garissa Central. Kalonzo nũtoetye kwĩthĩa e mũtongoi. Nũndũ Kalonzo nĩwĩthĩawa e mũunge mũkono na andũ aingĩ, ĩĩ, especially ta kethĩa, nini, ĩkũmbĩnĩ ĩyo ya siasa ya Azimio, nũnaũkie atw'ĩkĩthw'a makamu wa rais. Followers syake nĩ mbingĩ mũno. Ĩĩ. Na nĩ mũndũ tũmwendete kĩwango kĩnene mũno, especially vaa Garissa yonthe. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou mwĩ ĩtina wa Kalonzo ngalĩko sya Garissa. All right. Ĩĩ, na asante. Thank you. Kethany'a mũno Garissa, eh? Ĩĩ, okay, asante. Haya, nenda simũ ya kelĩ, simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Aya, na ĩndĩ ala mwĩna namba yakwa, mweke ũkũna simũ ku. Kũna ĩsu ĩkĩonĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Bwana Kĩthũku, endee ata mwa? Nendee nesa, tyo iwe? Nakwa nendee nesa, nĩ Jackson, nĩ Kiambu. Jackson, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nelo kwĩwa kĩsevenĩ tene. Nenda kweta ĩ. Endeea, Jackson. Nenda kũkethya mwaka ĩngĩ ndwendee nesa. Aha. Nakwa nĩendee nesa vyũ kũu Kiambu. Aya, ete woni kana ĩkũlyo? Ve ũndũ ngwendaa kũweta ĩũlũ wa Raila na ngwatano ya Raila na Kalonzo. Weta tafadhali. Ekai kwenda kwasya Raila ndesa kwathũka mbee. Ĩla twendie, ĩla Moi wendie kumw'a kĩvĩlanĩ, Raila aisye o nesa vyũ Kibaki tosha, na Kibaki ona nde siasa kali ũsindĩte Kalonzo. Yu kwoou amba utani ĩla yendee na ũkũnwa oyu ũla ũndũ Kenya yĩilyĩ yu. Nĩngwona nesa vyũ kana Raila akakũna mbautani na twakwata andũ angĩ me o Kenya Kwanza maendee kũũmĩa o makilĩtye. Nĩngwona nesa vyũ kana Kalonzo no ose kĩvĩla. Na ndewia nũndũ Kalonzo e wathani osie leveni na avakwata o milioni wake. Na tũi ĩndĩ twĩsa kwĩanany'a Kalonzo na akina Mudavadi. Ĩĩ. Yu kwoou twekei kwĩthĩa twĩ na wia na tũkũnga Kalonzo witũ kw'oko nesa na nũkũthi atovoe. Na nĩngwona nesa vyũ waivu ĩla yĩvo nũndũ iw'o tũvinyĩanĩtw'e konanĩ. Nĩngwona Kalonzo twatata ũmũvĩtya mbee na tũimũkasĩĩa. Mbaĩ ila ingĩ no sitũkwate kw'oko. Na ndanekala mũno Kĩthũku ĩ. Mina Jackson. Ve mũndũ ũngĩ waweta ngewa ya kaũ wĩ vaa Masakũ. Ĩĩ. Kaũ wĩ vu Masakũ nĩo sisya mĩtũkĩ vyũ makũne ngũa. Tũikwenda mayanĩkana ũla ũndũ makwanĩkana. Ĩĩ. Na ekai kwasya kĩtendo kĩla kĩnatendiwe, kĩnatendiwe ndunia yonthe kĩyatendeka. Mũthama no atandĩkĩwe mbungenĩ na atembwanĩswe savalĩ twamwona ũtheinĩ. Kwoou mĩkalĩle ya atongoi maitũ namo masisye wĩse kwĩthĩa nĩmekala menengete ndaĩa na tũkweka kwenda kwanĩka na TV nũu ta ve ũndũ wĩkiwe mũnene mũno. Tũvithaa ina syĩndũ sya kĩkwitũ twĩvitanĩtye. Asante. Nĩ mũvea Jackson. Kĩngĩ kĩthũku nĩ, eka nĩmine na point ĩla yĩ vu mbee. Atĩ, Yes. Nĩtũkwenda ĩvinda yĩmwe kĩkũmbĩ ya siasa wĩse kwĩta Ezekiel Mũtũa. Ĩĩ. Twalionea ngewa wasisya TikTok, ve andũ kadhaa, nditangie syĩtwa ya mũndũ, ve andũ kadhaa makwina mbathi sya Ngai, lakini Lakini isu ti sya ĩkũmbĩnĩ. Na syana syaku. Alright, lakini nĩtũmanya ũndũ twĩka nake ũu, mũndũ Jackson, eh? Sisya, sisya, ũla ũndũ nao tũkwĩvithavitha, kambe twanĩkanie mũno vaa TikTok na kũneena syĩndũ syĩ na nthoni mbee wa syana. Asante. Aya, asante, eh? Aya, simũ ya katatũ, simũ ya katatũ nĩ yaũ? Neteele simũ ya katatũ. Vaa ve ũtũmani. Katose, nenga simũ. Nenga simũ ĩsu. Hello, Mũtongoi. Hello. Kongo mwĩw'a. Wakũna simũ neena tafadhali. Hello. Aya, nenge ũngĩ. Wakũna simũ neena. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Alex Mũthama Mũli. Alex Mũthama Mũli, karibu ĩkũmbĩnĩ. Wĩneena na Alex Mũthama Mũli, asante. Ehe. Yu. Ehe. Eka kwĩthukĩĩsya. Kya mbee, amba ũngethesye mũndũ wetwa Manzo. Nĩwaketheka Manzo. Ĩĩ, yu nenda ũlika direct kũmbĩnĩ ya siasa. Lika kabisa. Kya mbee, nenda ũneenea ũtongoi ũũ wa Azimio. Ĩĩ. Azimio, andũ meko kwasya Raila ndaũnga mũkono Kalonzo wa Musyoka. Ĩĩ. Kalonzo wa Musyoka, nĩtũkwona Raila ĩvinda ĩla mavangie kunya Moi, maũngamie na Raila asya Kalonzo tosha. Aha. Na nĩmasindie. Na yu, nyie ũndũ ngwona ta nĩ mwanasiasa. Mũndũ weetwa Raila vai nzĩa ĩngĩ ũtũmĩa. Ona akathiũũka, ona akathi va no asye Kalonzo tosha. Aha. Nũndũ kyo kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ tũmũnengae na aikũna ũkyenga. Ĩĩ. Na ndikwasw'ĩa vau nĩ kana mũndũ weetwa Kalonzo nĩwawetie asya, Ruto syakwa syĩkova. Ĩĩ. Na nĩ 100%. Ĩĩ. Kenya nzima, Ruto mũndũ ũla ũkĩte kũu nĩ Kalonzo. Ĩĩ. Sikakilya siimi no kũkũna ũu mũmanthe Kenya. Ĩĩ. Ikatangaswa atekw'o. Asante. Minũkĩlya yu. Yu, kĩngĩ kya mũthya kĩla ngwenda ũneenea vu ĩkũmbĩnĩ ya siasa ĩ. Weta. Nenda ũneenea vaa Masakũ kĩndũ kĩla kĩneethĩiwe. Kĩndũ kyu kĩneethĩiwe nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Na twenda ũtavya ngavana wa Masakũ, nalike ground, etye aũme pole, ũnatumisye ngũa. Lakini ngavana nũnaisye ti we ũnatũmanĩte. Nũnaisye ti we ũnatũmanĩte, lakini andũ ala manatendaa kĩu. Okay. Ũkweli nĩngomanaa na mũndũ wetwa Maeke vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na eka kwĩthukĩĩsya TV. Kĩla wĩthĩaa neenea kĩnaĩko sana kĩla kĩneethĩwe. Ĩĩ. Nũndũ andũ ala manakũnaa asu nĩ andũ ma kanzũ ya Masakũ. Okay. Na nĩ ĩkoani kotinĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou tweteela koti tũsisye umya ũtwi ata, ke ĩkoani ĩsothi ata. Kwoou twĩsa kũlika mũno ĩũlũ wa ĩkoani ĩsu ĩ kotinĩ. Na kya mũthya, Erastus ĩ. Ĩĩ, mina tafadhali, tũnenge ũngĩ mwana. Ehe. Ĩĩ, kya mũthya nĩenda ũtavya mheshimiwa witũ MP wa Yatta. Okay, okay. Tafadhali wakũna simũ, tũtũmĩe o ndatĩka nini, ndatĩka 1 nĩ mbeanu ya kũkũlya ĩkũlyo kana woni nĩ kenda tũsonge na mbee. Hello, Mũtongoi, nenge ya mũthya. Ilĩ, ilĩ sya mũthya. Ilĩ sya mũthya, ilĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Kwĩ ĩsu yake ndĩsĩ yekwata. Hello, Mũtongoi. Hello. Umĩla, umĩla, nĩw'o wĩneena wĩ kũasa vyũ. Lois, nũmwĩw'a? Wakũna simũ ndũneene na wasya wĩ ĩũlũ. Aya, twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneenete nao. Nĩũneena mũna wĩtawa Beni. Ambokethya mheshimiwa wĩtawa Manzo. Ndũketheke. Ambokethya mheshimiwa wĩtawa Manzo, wazo wakwa mũtwi. Nĩwaketheka. Na e kĩtumi mũno. Ete woni kana ĩkũlyo? Ngewa ĩla neew'aa yavu. Ngewa isu nĩ nzeo mũno. Mheshimiwa Kalonzo akwata kw'oko ũu nũndũ Manzo wĩthaa esilĩtye. Ĩtha tũendete vaasa mũno. Okay. Asante. So, yu kwĩ ngewa ĩla neew'a mayavu isu nĩ nzeo. Yu ngewa ya kũatĩĩa Raila hapana. Elo, ũtwaĩle yu twaĩle kũũngama ta andũ, yu ta mbaĩ. Nĩwaelewa? Ĩĩ. Twaĩle kũũngama ta mbaĩ. Thank you. Asante sana. Ngethya mheshimiwa Manzo nĩ wasa wakwa mũtwi ũsu. Wasie kĩtuu mũno, tiw'o? Mũkethye mũno, mũkethye mũno. Waketheka. E kĩtumi vyũ. Thank you, thank you. Lois, nenge simũ ya mũthya. Na mashabiki me kũmbĩ. Ethaa tũvulanĩte we. Ithyonthe. Oh, e kĩtumi. Ah, asante. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao. Neenete na Makau Kilonzi Garissa. Makau Kilonzi Garissa, theesya wasya wa TV ĩsu yaku kana radio. Tafadhali, wakũna simũ theesya wasya wa TV kana radio. Twĩsa ĩw'ana. Nũndũ wa ma echo methaa ko maingĩ. Hello, Mũtongoi, ĩĩ nĩwe ya mũthya. Ai, Mawĩoo wa Tito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Yes, karibu sana Mawĩoo wa Tito. Ĩĩ, yu ĩ. Eka ĩnengane woni wakwa, nũndũ ngwona Kalonzo kwanza no kĩvĩla kĩĩ kĩmwengee mũno. Lakini natata ĩthukĩĩsya yĩĩ mekũya. Ĩĩ. Laila ũndũ ũneenie. Ĩĩ. Laila ndiona ĩsayũ kwasya ĩ Kalonzo tosha. Kĩla ngũtavya Manzo. Maĩlĩte ya Kalonzo vaa maendete. Ĩĩ. Maendete ĩimanĩ ĩthũku, amethi ũtiĩlwa ĩ Laila vandũ vathũku. Ĩĩ. Na ti Laila, ti kĩ Kalonzo kũtiĩlwa vo, nĩthi akamba ũtĩ ũtiĩlwa vathũku. Ĩĩ. Maĩlĩte ĩũngamya na ĩvĩndĩ ya mũongo. Nũndũ Laila ndeendaasya Kalonzo nĩwĩanĩĩe, ekĩtaasya makekala nthĩ. Yu makekala nthĩ naĩ maisye tamina myaka ĩna tĩkathi Kalonzo woketw'a kĩvĩla 2027. Ĩĩ. Vandũ vaendeea na ĩtya kĩvĩla. Ĩĩ. Maendee na enda ũthokwa, maikwenda umĩlĩanĩla. Nũĩw'a Mombasa ĩmanaisye Laila wĩtĩkĩle kana ũlee. Ĩĩ. Kĩsimo nũĩw'a wĩtĩkĩle kana ũlee. Yu natata ũlilya Kalonzo myaka yake. Ĩĩ. Wona ta avĩtya vaa kwĩtya kĩvĩla 2027, atalea ũtũmĩa akili. Myaka ya Kalonzo yĩendete ta ĩla ya Laila, tambĩĩasya Kalonzo nũkũie. Yu Kalonzo elĩte ĩyovela kavyũ kũlĩvu. Good. Na iũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo, ona kavaa aende na akamba me oka mbaka ĩlevenĩ, kembwa nũkũemwa nĩ ũthi na mbaĩ ila ingĩ. Okay. Tĩsakũa, na MP ala tĩũsakũa, lakini nĩ sya Manzo makenda. Ĩĩ. Nĩ ũthi ona kĩsimo kĩyo ũkwona. Laila etĩkĩle kana alete ithyĩ tĩvũa mavia nĩ Nzaluo kũya metĩtye kula. Nĩ kana Laila oneke nĩwe wĩmbaa e makosa maĩtye Laila ĩwaisye akathũkĩa Kalonzo 2027. Mina Mawĩoo wa Tito. Kĩĩ kĩngĩ kya Masaku ĩ. Ĩĩ, wĩ mina tafadhali kwa mĩtũkĩ kya Masaku, nũndũ nĩ kĩndũ kĩ kotinĩ, yeah. Nũndũ nĩnonie nĩ ta kĩna siasa nthĩnĩ, nĩkũlya Kalonzo nũndũ ĩ wa Wiper. Oke amine kĩndũ kĩĩ kya Masaku, na vavinya akothĩnw'a, nũndũ kembwa metũmĩa kĩsiasa, mũndũ akenda athũkũmie nesa, mona nũndũ 2027 nĩmenda ũmũthokoa. Oke amine kĩndũ kĩĩ, wavinya aendee na ũtũthũkũma tĩ ĩmwe na Manzo mailikĩla. Asante Mawĩoo wa Tito. Good, thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Nĩwĩsĩ Masaku kwĩna maũndũ maingĩ maendee. Vena kĩu kya mheshimiwa mũnyanya witũ mũno, na nĩ pole sana. Maeke mheshimiwa, nĩ mũnyanya witũ nũkaa vaa ĩkũmbĩnĩ twĩthaa nake kũthi ĩvinda yĩla ĩngĩ. Na kĩndũ kya mũkĩtĩkĩa kĩaĩ kĩseo, nĩtwaneenie kya mũkĩtĩkĩa, twamũne pole. Kĩu kyake ĩkoani yĩ kotinĩ, nĩtweteele twone kĩthi ata. Ĩndĩ ve kĩĩ kĩngĩ kya Masaku, Gavana Wavinya, serikali ya kaunti ya Masaku, na amwe ma ayumbe ma Wiper maendee na kũkimana. Kwoou ve na maũndũ maingĩ maendee Masaku. Vaa ve ũtũmani wĩ vano, ve mũnaa wĩ vaa ũtũmie ũtũmani savalĩ mbingĩ. Na mũnaa ũũ wĩtawa mũnaa, wĩtawa Moses Mũnyalo, AKA Mũnaa kuma Kitui. Na ĩkũlyo ĩno andũmĩie nginya andũmĩa inbox. Uliza Maanzo kama anajua Raila has always been bitter with Kalonzo having helped Kibaki to steal his win. 2007. Na ĩndĩ yu mwathani wenyu, nenda twambie vaa ve Senator Maanzo, tũthi vala ve Banda, nĩ kenda tũmine na FM, na tũiendeea na kĩlungu kitũ. Maanzo, wĩ na makũlyo maingĩ wa kũlwa, nĩwatĩ nũlilikene. Na no ũkateta kwa ũndũ ũtonya kwa ndatĩka 2 syathi mũno, ũkasũngĩa. Eka nasye kĩndũ kĩĩ kya Maeke na andũ ma kanzũ ya Masakũ, kĩnaĩ kĩndũ kĩseo. Na nyie mwene nĩnaendie kwona Maeke sivitalĩ na tũnaneena. Na nũndũ isu nĩ ndeto syĩ kotinĩ, nĩnĩneewie atawa nĩ mavasita kana andũ asu na maeke na tũiendeea na mbee na maũndũ ala mevo. Na ndisyoka nasye yu kĩu kya Wavinya, ayumbe ma Masakũ, o kĩu kĩnesie ũvika Maeke ese ũlika mathĩnanĩ ma mũthemba ũsu. Nake nĩwaĩlĩte kwĩkala nthĩ na andũ make, ũkethĩa nĩmaeleanwa na andũ mainengane ndaĩa, na kĩla kĩndũ nĩsĩ nĩkĩkũthi nesa vaa Masakũ. Kwondũ wa ũu, kaũ ũsu ũneethĩwe vau ti mwaĩlu, na mũno mũno ũneethĩwe kotinĩ, na twenda ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ndaneũmĩa mũno kana akethwa atevo, nũndũ kĩu nĩkyo kĩvĩndũkaa kĩla mũndũ ũkethĩa nĩkyaete thĩna mbingĩ. Na no ũseo tũkalea, siasa ikalea kũlikw'a kaũnĩ ũũ, ũkethĩa andũ nĩmaekana na kũtũmĩa kaũ, kwĩkala nthĩ kũneenanĩsya na kũelewana nĩ kĩndũ kĩ kava. Okay. Kĩla kĩngĩ ngũlilikana nesa nĩ ũneeni ũũ nasya, yu Mheshimiwa Kalonzo, nĩngwenda kwĩtĩkĩla na mũtumĩa ũsu wasya kana ve vandũ valikile kuma 2007, 2008, o 2005 nĩ kĩndũ kĩkũangũ. Lakini noyu no mpaka twĩtĩkĩle naitũ kana kĩla kula yĩ vata. Na keka Raila Odinga ndaasya Kibaki tosha, Kibaki ndenthwa asumbĩka. Na kwondũ wa ũu, ithyĩ twaĩlĩte, nyie woni wakwa nĩ, ithyĩ tũtye kula. Na tũithi twĩkĩe ground yitũ, yĩnthe yĩ ndũmu. Tũthi kĩla vandũ nũndũ Mheshimiwa Kalonzo ndeũlewa na andũ ma kĩĩmanĩ. Nĩkyo wathokw'a nesa mũno Meru. Kũndũ kw'onthe kũla tũkũthi, tũthyũũke isio isu syonthe, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwamanya nũkwĩtya kula. Okay. Na kĩeleelo kĩnene nĩ kũmbany'a andũ ma mbaĩ ingĩ wĩthĩe nĩmamũnenge support ĩla yaĩlĩte. Na ndikwona mena thĩna nake nũndũ nĩmekwĩtĩkĩlana ũima ũla wĩ naw'o yu nĩwĩanĩĩe kũtwaĩĩsya nthĩ mbee. Ũima nĩw'o ũkwĩtĩkĩlwa mũno, na kwĩthwa ate na kĩnyongo na ate na woo nthĩnĩ wake, na atonya ũthũkũma na andũ onthe. Na kũtembea kĩla vandũ, vaingwa ũthũku wa kũthi kĩla vandũ, ona kũthi o Kisumu vau ũndũ tweewa twende Kisumu. No wĩtĩkĩle kana ũlee Kisumu, nĩkĩũmwĩtĩkĩla mũno. Andũ aingĩ nĩmekwasya nĩmasukumĩte o makavika vandũ. Na ala andũ maũsũa makotinĩ nĩmo mekũthĩny'a baba mũno. Namo nĩmekwĩmanyĩlĩla nũndũ baba nake nĩtũnamwĩie no mpaka nake akeneenea ta mũndũ, ũkethĩa nĩwatumũĩa ĩũlũ wa ndeto ii, na we mwene ĩvinda ĩla yĩanĩĩe, yu ndakasukumĩĩw'e na andũ ma Kenya Kwanza etangaase yu kana atangaase mũndũ ũngĩ. No mpaka bo metye kĩvyoo, naitũ tũyĩtya kĩ kwitũ, lakini kĩndũ kĩla ngwenda, na nĩkũlĩtye Mheshimiwa Kalonzo, na ambe kũthi ona e weka. Okay. Na ende piũ ũkethĩa ti lazima twĩkale ta twĩ ungu wa mũndũ. Twaĩlĩte ĩthwa twĩ ithyoka, na e vinya mwingĩ, na Ngai nũmũnenga vinya na kũlwa kana ena mbesa. Yes. Mbesa enasyo. Na nũwetete wĩngĩ. Nũthũkũmĩte matukũ maingĩ, e anyanyae aingĩ. Na ũw'o wa ũw'o nĩ kana ũsumbĩ umaa kũla kwĩ Ngai, ethwa Ngai nũamũĩte. Nĩ sawa, nĩneew'a kĩĩ kyawetwa, ĩĩ, kana Ruto nĩwatũvalũkilye twĩ na silikalĩ. Nenda kwasya, kwa ala matesĩ, silikalĩ ya Uhuru yonthe yaĩ ya Ruto. Kwoou Ruto nĩwe waĩ deep state. Na kũlingana nake ũndũ weekĩĩte vitii, na kũlea kwĩanĩwa nangĩ no twĩsĩ kũla kũnakonziwe. Kwĩ kũndũ kwingĩ mũno kũnakonziwe na kalata kothwa na isu syaendie kotini. Twĩenda kwasya mwene nthĩ atenda kũvalũkya silikalĩ, nũmĩvalũkasya. Okay. Na nũkũnaa kula mbingĩ ikoywa ikatiala. Kwondũ wa ũu, kĩla kyaendelete kwĩka nĩ kwĩtya kula. Ene nthĩ makoka makakũna, makaikũnaa woo mwingĩ mũno nũndũ kũvikĩĩa vau vala vavikĩtwe, nyie ndikwona Ruto aisyoka na ĩtina kwa maũndũ ala make ũendee na kwĩka andũ ma Kenya, okay, mate kũmendeesya. Kwondũ wa ũu ithyĩ tũkwĩkĩa vitii, na twauma Meru nĩtũkũvanga safarĩ ya Nakuru, nĩtũvanga safarĩ ya Marala, nĩtũvanga safarĩ ya Garissa, nĩtũvanga safarĩ ya Lodwar, kĩla vandũ vonthe, kona, na kũndũ kw'onthe kũla tũkũthi, nĩĩw'a ene nthĩ maitwĩtĩkĩla. All right. Yes, Banda. Nĩneethukĩĩsya maoni ma andũ mekũna simũ na meweta maũndũ ala makwona me na vata. Na nĩngwenda kwamba correct Manzo nĩmwĩe kana deep state na system yawĩtiwe nĩ Oburu Odinga. Kwoou, it's on record kana we nĩwaisye oyu mena deep state, na asya mena kyaũ, mena system. Kwoou nĩendaa kũ Wasye wĩ nayo, ũte nayo. Nĩendaa kũ clarify kana we nĩwatũtavisye na atavya Kenya. Kwoou ĩsu nĩ kĩndũ kĩsĩkĩe, kwoou ĩngĩ ĩkũweta ĩ. Lakini syoke nasya kana kĩndũ nĩtonya ũweta sya syama itũneenea na ũsumbĩ. Kwĩthĩa Wiper na Azimio, kwĩthĩa meneenea ũvoo wa program, agenda na manifesto, nĩ kĩndũ kyaĩlu. Yes. Lakini ndũwona Wiper yĩsĩkĩe yũngamĩaa kyaũ? Yani agenda yake yamanyĩka, nini, program yayo yamanyĩka, ODM na isu ingĩ, mũno mũno maneeneaa kingpin. Tũkwona yu ũkyesa kwĩthĩa andũ meneenea mũndũ. Lakini nĩngwenda kũmataa o mana, ndoma kana ndomanenge bill yoyote. Kana mambe ũsenzya mwelekeo woo, kwĩthĩa kwĩthĩa nĩmoneenea manifesto, nĩmoneenea agenda. Ndũkwona yu? Wasisya Kenya Kwanza kana UDA ve kĩndũ kĩkwĩtwa hustler, andũ mayaolwa nĩ kĩndũ kĩu mpaka oyu. Aa angĩ nĩo ngwasya tũsenzyei, tũsukumei agenda, tũsukumei program. Kana wese kwĩthĩa party nĩyamanyĩka kana yo ve kĩndũ ĩũngamĩe. Tũikwenda Wiper ĩkyĩtwa Ukamba United Party. Marriage kũya nza, mathi kĩla vandũ. Na nĩngwasya oyu nĩmatatĩte tondũ nĩngwona mendete kũndũ kwĩlĩ kũtatũ. Kwĩthĩa mambĩĩu kuma 2007 mpaka oyu kwĩthĩa me vaasa, lakini kwona kuma 2007 mpaka 2022 maĩ confine ya Ũkamba, mayaumala. Na nĩngwenda kũmanenge, kũmaumĩsya ngovia, oyu nĩmatatĩte ve kũndũ kwĩlĩ kũtatũ mendete. Twenda ma sustain kĩndũ kĩu. Na kĩla kĩngĩ nĩ kũandĩkĩthya kwa members. Yes. Andũ ala manonanisye Kenya kana kũandĩkĩthya kwa members kwĩ vata nĩ UDA. Na nĩyo UDA nĩkyo kũkũna kula, tũnaandĩkĩthĩtye andũ milioni 11. Na wasisya ĩndĩ kula sinakũniwe na Ũkamba. Ningĩ, Kitui twaandĩkĩthĩtye andũ 112,000. Makueni twaandĩkĩthya 60,000. Na vaa Masaku twaandĩkĩthya 82,000. Na wasisya ĩndĩ kula sinakũniwe sya Ũkamba, sinakũniwe kwanĩsya na namba ĩvaĩ na namba ĩsu. Kũu nĩyo ngwasya, ndyaaĩw'a ĩngĩ Wiper makyandĩkĩthya andũ, UDA makyandĩkĩthya andũ mena aggressiveness ĩla menayo yu. Kũu nĩ kĩndũ kĩseo. Twĩthĩwe na strong chama parties. Nĩnĩkalĩte ta consultant kũndũ kwĩtawa Ghana. Na ku Ghana, vai kĩndũ kĩtawa defection. Nĩwĩw'a yu? Wĩthĩwa party-inĩ kana ĩ. In fact, kũu matavasya Kenya, mũndũ ũmwe nĩ kwĩthĩwa syamanĩ thanthatũ. Maseng'a mũno. Ku kwĩanda kyama ĩĩ mekaa kumanĩsya. Na ku Ghana, wauma kyamanĩ kĩu kĩ, siasa syaku nĩsyathela. Kwĩ syama syana taĩ o ilĩ. Kũu nĩngwenda kwasya kana siasa sya vaa kwitũ Kenya syĩthĩwe siasa sya kyaũ, sya manifesto, sya agenda na program. Lakini twasitia ĩndĩ syĩthĩtwe silye sya kingpin, sya mwana witũ na syĩndũ sya mũthemba ũsu na mbaĩ peke yake, then tũyĩũthi vandũ. Okay. Yeah. Thank you. Bwana FM, nũkũlw'a makũlyo maingĩ, ĩmwe ndekũlwa nĩ ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former president, katw'ĩka ũndũ ũkwasya Kalonzo nĩwathi, Raila nĩwathi, onthe mathi nginya 11. Wetha ngalĩko yĩva? Wĩsũngĩa ala angĩ maybe wĩtha walilikana. Ũndũ wa mbee, nĩneew'a mũsyaĩĩsya ũmwe o waasya ethukĩĩsya 2027, nĩkũtonyeka ũkethĩa Azimio nĩtonya kwĩtha ĩte kw'o. Na nĩ yĩĩ. Ti lazima ĩketha yĩ kw'o. Nũndũ ona yu, o ũndũ ũteti wa Kenya wĩkawa, ona UDA ndĩnaĩ kw'o. UDA yambiwe vaa Mũsambweni. Na yooka, yaetwe vaa Kiambu. Na yooka. Yu wethĩa kĩkundi kyu kĩinaĩ vo, lakini nĩkyetha kĩvo. Na ũteti wa Kenya ũkũna ũu. Yu kwoou, ũndũ wa mbee nĩngwĩtĩkĩlana na ũu. Na nĩ kana ũndũ ũla ngũwetaa wĩthĩe nĩ wĩanĩa wa Mheshimiwa Kalonzo kũũngama e weka mũvaka mũvaka 11. Yes. Na Mheshimiwa Raila kũũngama e weka mũvaka 11. Makwatĩanĩa atĩ ti mũvaka Azimio ĩketha yĩkw'o. Ti mũvaka ĩketha yĩkw'o. Kĩla mũndũ. Ningĩ syama isu syonthe na syĩna atongoi asu onthe na mena kyama ĩ. Mheshimiwa Kalonzo ena Wiper. Na Wiper nĩ kyama kĩvo. Mheshimiwa Raila ena ODM, na ODM nĩ kyama kĩvo. Ũla mũtongoi ũla ũkwenda kũkĩbrand kwa nzĩa ĩngĩ, ndakethwe, ndakew'e vinya kũkĩbrand. Namba ya kelĩ nĩ pawetwa ũndũ ũsu wa branding. Na no ũseo, ve kĩndũ Mũsumbĩ Ruto neekie na anaĩ na backup ĩnaĩ na vinya mũno. Ya kũmũbrand na kũmũtaa kĩndũ kĩla kĩtonya, yaani kũchangamũsya andũ make. Kũmũthoosya andũnĩ. Kũmũthoosya andũnĩ. Na okie kalanga nthĩ oka ethukĩĩsya ethĩa ĩ. Now, yu Akenya ĩ, aneenanga. Na yu ineenanga, aweta kĩndũ kĩtawa hustler. Na vaivũwa ta ngũĩ asemba ne narrative ĩsu ya hustler. Na nĩũtavĩsya vaa nĩnamũthooisye. Yu ũkesa ĩkala nthĩ wĩkesa kwĩthĩa kwĩ andũ aingĩ manakũnĩie Ruto kura nũndũ nĩmataviw'e hustler na mewa hustler yĩ vaa bottom. Nĩla ti ũkwata ũsumbĩ, hustler ĩkathi va? Ĩkathi top. Silikalĩ. Na yĩanawa nĩ kĩu. Yu kwoou, oou tũweta, no mũvaka ũkethĩa onake Mheshimiwa Kalonzo ayĩsilya, nũkwĩkala ayĩsilya. Eka nũĩsĩ, okay, ve syĩndũ ila sya mwiso, ila waĩle ũtũmĩa aisinda competitor fulani. Lakini eka isu kĩla kyake ũkaweta nĩ kyaũ? Ũndũ wa katatũ, nĩenda ũkũtavya kana Uhuru akathi katika ĩsandũkũ ya ũsakũi wa kula. Akakũne kula, ena Kalonzo na Raila vaa. Ona ndesilya. Akakũnĩa Kalonzo. Nĩũtavĩsya vaa. Akakũnĩa Kalonzo. Nũndũ yu kĩndũ kĩla ũkwĩw'a kya kana ũndũ ũla wĩ Raila nĩwĩsilasya Kalonzo nĩwatumie atakwata ũsumbĩ. 2007. Yes, kĩu kyawetwa nĩ mũndũ wĩtwa Moses. Ti sawasawa? Nake Uhuru nake akalika rumunĩ yake e weka. Nĩwasya Raila nĩwamathokoie mũno ĩvinda yĩu. Na novo ũkwona onakyo kĩĩma. Ona kyaelew'a ũvoo wa Raila. Kĩvikaa vandũ ũkethĩa kĩasya aiye. Ve kĩndũ aietete kwĩtĩkĩla nakyo. Na nĩenda kũtavya, ethĩwa ve ũvĩndũku, ũkethĩwa wĩva. Wethukĩĩsya mawoni maingĩ ma Akamba, nĩ kana Kalonzo nũtoetye, Raila no amwathũkĩe, ateo nyie ndikwenda kũ take chances. Nũndũ nĩneĩla kwona ĩla Kalonzo wĩla kũthi nesa ũndũ kweekĩtwe, na Kalonzo ũngĩ o weka. Na nakwĩa ve factor ĩmwe ya vata mũno. Na factor ĩla ya vata mũno nĩ kũvingĩa Mũsumbĩ Ruto. Ũkw'a tĩimantha syĩndũ ii syonthe ĩla twaĩle kwĩkesa. Na ve kadi ngua yĩiwetwa vaa ya Kalonzo na Wamalwa. Nĩenda kũtavya kadi isu ti ndĩ na vinya. Kadi isu ndĩnesomesya vinya. Ũkethĩa nĩtonya kwĩkwatw'a. Nĩũtavĩsya vaa kadi isu ndĩ na vinya. Ũkw'a twĩsindana na Mũsumbĩ Ruto na yu nũkwĩw'a Bwana Mbanda nũkwasya kana silikalĩ ĩna machinery. Okay, nyavakwa ta FM. Nĩenda tũsisye ũndũ ũsu ũndũ weekĩkie. Ala maĩ na machinery nĩmo meekie, namo nĩmo masindie, nĩmo masindie. Ala maĩ na machinery nĩmo meekie. Nĩmo masindiwe. Timo masindiwe. Kwoou kĩu kĩu. Ala mena machinery no mavalũka, no masindwe. Lakini Mheshimiwa Manzo yasya machinery ici ina Ruto. Nenda ũkũtavya machinery ĩla ya w'o, machinery ĩla ya w'o, yaĩ na head of state. Ũw'o ũla wa w'o nĩw'o ũsu. Yaĩ na head of state aĩ Uhuru wa Kenyatta. Na nĩw'o andũ ma Kenya Kwanza meke kũne kĩthoi masie. Twĩ na silikalĩ. Twĩ na silikalĩ. Vai mbanga nene ta ĩsu. Nenda ũkũtavĩsya vaa. Nũndũ aingĩ measya nĩtwamasindie tũte na Ona nĩnĩw'ĩte ũneeni ũsu wa twamasindie tũte serikalĩnĩ. Maikese kũlwa kana masindie mate serikalĩnĩ. Na masindie ala ma serikalĩnĩ. Kwoou tĩkathi na narrative ĩsu, yu tĩkathi nayo, ĩla yandĩkĩtwe Mũtavany'a kĩlungu kya mbee mũsoa wa 9, kana ũndũ ũla weethĩiwe noyo wĩsyokewa. Yu tĩkathi na narrative ĩsu ya kana ũla waĩ na power nĩwe wasindiwe. Yu kwoou twasya ata? Nĩmo mena power, nĩmo mena power. Nĩmo mena power. Yu kwoou maikese kũneena ũndũ ũsu mũno. Maĩle kwĩ katika drawing board, na ũndũ ũsu elo mekĩa wia mwingĩ mũno kana nĩmo mena power. Na nĩo manenga reference mbingĩ mũno. Ona Paul anaie kanisa ya Korintho, Ngai ndeũtũmĩa syĩndũ ila syĩ na vinya. Nũndũ atũmĩa syĩndũ ila syĩ na vinya, andũ maikamanya kana nĩwe wĩ wĩanĩ. Andũ makonaa vinya wa syĩndũ isu meũtũmĩa. Yu nĩw'o Ngai ũnaisye atĩĩ, ona nĩenda kwosa mũndũ ũte ĩvo ta William Ruto, ona ũtaumĩte background yĩ na vinya, Na nĩwe ngũtũmĩa, yu Ngai aisye, na nĩwe ngũtũmĩa nĩ kana nĩnengane singĩno. Yu ĩla wamũtũmĩa, amũtũmĩa kwondũ nĩ kana mwiso amina ũsinda. Okay. Andũ aa masindie maũngame masye, ti William Ruto ũnasinda. Nĩ Ngai ũsindie. Whether nĩmaisye ũu kana mayaasya, yu ũsu ti wĩa waku. Yu waĩ wĩa woo masye, ona yu tĩ, no wĩa woo masye kana vate ngũĩ, ona tĩyaasinda. Nĩ Ngai wasindie, ithyĩ tĩyaĩ kaũnĩ. Okay. Na nĩenda nĩse wĩse ũkua ũkwona ĩvinda. Ĩĩ. Na ũithi Mavinda wa Kelĩ kĩlungu kya 20. Ve mũsumbĩ ũmwe ũkwĩtwa Jehoshaphat. Na we aendie asisya ethĩa, ve andũ angĩ, ve ikundi ingĩ syeevanga itatũ, na andũ okitĩkya nasyo. Nĩwĩsĩ ũndũ weekie we? Jehoshaphat aisye andũ make na amea, tine na tĩivoya. Ĩla mainie na mavoya, kaũ wakwatiwe kũya ona mate kw'o. Yu ku asu meew'aa me na vinya, wakwatiwe ona mate kw'o. Na andũ asu meew'aa me na vinya masindwa. Ĩĩ. Masindiwe nginya na kũkimwa na mavia. Nũũ Ngai mwene. Na kĩndũ kyu kya tĩ na vinya. Okay. Yeah? Yes. Tĩ na vinya. Na Ngai ndakĩthukĩĩasya. All right. Na nĩ mũthũku mũno. Thank you. Kuma kĩlungu kya 13 mũsoa wa 3 Ngai anaisye atĩĩ, nye, ninye mũũkiti wa kaũ. Kaũ ũla wonaa kũu w'onthe, ninye nĩthaa njũkita. Nzĩ Mbivilia. Na ndyaasindwa. Ĩĩ. Yu kwoou, ĩla woona mũndũ e position ndakwasya, nye yu nĩ na vinya. Amina ĩkũna kĩthũi. Ethaa e mbanganĩ. Ehe. Na novo ngwĩa ala metha ngalĩko ya serikali. Ũndũ ũla mekwasya kana twasindiwe tĩte na kĩndũ, na yu tĩ na kĩndũ. Mo malilikane masindie mate kĩndũ. Yu malilikane kĩu na malilikanae kĩu. Ĩĩ. Kana masindie yu mate kĩndũ. Okay. Na maimanya timo masindaa. Ĩĩ. No Ngai wasindaa. Na mwiso ndyasya kana ũyumala. Ũneeni ũla mwingĩ wa Mũkamba na atĩ, Kalonzo alike na ithi ĩlevenĩ. Na nyie nĩnamũnenge strategy. Ndakathi ũmantha Wamalwa. Amantha Wamalwa maikonzo. Kũi kadi isu ambaumia. Isu ya Wamalwa eka nayo. Kalonzo vipi andũ angĩ ũkũnidi ũthi. Athi vaa Central. Ona ndakana kũi vandũ. Nĩenda ũkũtavya acceptance rate ya Kalonzo vaa Central yĩ ĩũlũ mũno. Akathi Central nĩ kwona ena vakuvĩ kula almost 1 million sya kuma Central. Nũndũ ona ũka convince Central ata, maĩtĩkĩla ũkũnĩa Raila. Lakini Central ndũ need a lot of effort kũmea makũnĩa Kalonzo. Aya, eka na Mbaluya, yu Raila aũngame, na yũngama Mbaluya. Yu Raila aũngye enekewe nĩ Mbaluya sya mũsyaanĩsya na Mũsumbĩ Ruto. Mbaluya siketĩkĩla Raila zaidi. Na yu ũkethĩa makakũna kĩu, nĩ maola ĩla kura Ruto ũtonya kwĩtha eikwetye vaya Western, na ĩla ũtonya kwĩtha ekwetye Central. Nũndũ naasya ona maivanga ũla ũkũũngama nũũ, malilikane makaũngama na maketha maisindana na Ruto. Kwoou no mũvaka maeke metha strategy ya kũmũvingĩa, okay, na kũmake sure nĩ maola kura syake. Ĩĩ. Twĩmina, nenda tũmine nũndũ masaa maitũ mathi mũno. Mheshimiwa, Senator Mheshimiwa Mheshimiwa. Nakuwa mũvĩla, na yu. Kũu nenda tũmine kĩno nĩ kenda tũthi ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Nũndũ nĩsĩ ithyonthe twĩ andũ ma ũndũnĩ ũsu. Senator Manza twĩmina. Kũkatw'ĩka, you know, ti nĩ kakwasya kũkatw'ĩka, ndinasya kana nĩ kũtw'ĩka. Kũkatw'ĩka Mheshimiwa Kalonzo ndeũngama kĩvĩla kya president. Na nĩwatangaasa ũla ũkwata mbau, na ĩtha ti Mheshimiwa Raila Odinga. Wĩona Mheshimiwa Kalonzo akethĩwa atonya ũconvince Akamba kana mathi vau wamonia in that event? Onake nĩwĩsĩ kyu kĩtetĩkĩlĩka. Akatw'ĩka we ndekũũngama. Ĩko no kĩla mũndũ athi ũndũ wĩsĩ. Kwondũ ũu, nũndũ nĩwe wakĩtwe na Akamba akavikĩĩa vau yu, vate na Mũkamba ũngĩ wĩna vinya ũla Mheshimiwa Kalonzo wĩ naw'o. Na kũlingana na ũneeni wake kuma ĩyoo ĩsoo na mĩthenya ĩla ĩngĩ nĩĩla ũkomana nake, aendete nginya mwiso. Na nĩenda kwĩtĩkĩla na ndeto sya FM ũmũnthĩ. Ndaviti nĩwe ũtaĩ na vinya ona wĩva, na woonekanaa atatonya. Ĩndĩ nĩtweetĩkĩla kana Ngai nĩwe ũkitaa makaũ monthe, na makaũ ala menthwaa kũu nĩ ma Ngai. Kĩla kĩthũku nĩ mũndũ ũngĩ kwenda kwosa mwanya wa Ngai. Wenda kwosa mwanya wa Ngai, weea Ngai, "Nyie nĩ na vinya, na ninyie neevikya vu neevikya." Basi, maũndũ maku nĩmaema. Na kwondũ ũu nĩenda kwĩa Mũkamba ndakatete kũteva, na ndakatete kũkĩa. Ethwa nĩ mbesa nĩtũũmantha. Ethwa nĩ vinya twĩ naw'o. Ethwa kũlika nĩ tũũlika. Na nĩngwenda kwĩtĩkĩlana ĩngĩ na FM. We Mheshimiwa Kalonzo eĩtĩkĩlĩka mũno vyũ. Akusũũkĩte weka kũte aũngye na mũndũ ũngĩ. Kwoou akusũũke weka, kũla Raila ũkonea Kalonzo, aĩlĩte kwasya Kalonzo tosha, akasya. Aema kwasya twĩthi twĩ nake na tũte nake. Alright, thank you nũndũ wa kwĩtha wĩ mũkuvĩ. Mũndũ wĩ Banda, Naku ũketha wĩ o brief, wĩtha wĩ sawasawa, nĩ kenda tũkasoma maũtũmani manini, tũkosa simũ itatũ, na tũkamina kĩlungu kya ũmũnthĩ. Going forward, mbaĩ ya Mũkamba. Maũndũnĩ aa tũneena onthe, wona ĩkatielwa va 2027? Mũkamba we 2027, akethĩwa opposition, nyie nĩnaisye kuma mbeenĩ. Akethĩwa opposition, akethĩwa twongelela myaka ĩngĩ 5 ĩvike 20. Na nĩkĩ ngũweta ũu? Nĩweta ũu tondũ kyama kĩla kĩ Ũkamba kya Wiper, vandũ kĩte program, agenda, nĩnĩwĩtie ũu? Na manifesto, kĩta mũndũ. Na time nĩyasenzisye. Kwĩthĩa ũi nĩthukĩĩsya ĩla mĩkutano mothi, meikũneenea programs, na ĩndĩ na silikalĩ ĩla ĩ waiting. Ĩndĩ yaĩlĩte kwĩthĩa kyĩka maũndũ tofauti na silikalĩ. Wĩthĩa kwĩthĩa menengane solution. Lakini mathi kũla moyu meiũ complain. O kĩla kĩndũ nĩ, lakini mayonengane solution. Ũyasya Wiper ndĩ na agenda. Ndĩ na agenda. Ana ndyamĩiwa, ve mũndũ wĩsĩ agenda ya Wiper. Nĩmĩsĩ. Ndyamĩiwa. Mwanzo no mĩsĩ. Na memĩtesa, mathi kũya ũkaiwa makyasya nũkwendekana, nũkwendekana. Kwendekana yatwĩkie agenda ĩndĩ. Kwendekana yatwĩkie manifesto ya mũndũ ĩndĩ, surely. Okay. Nĩtwalĩ, na nĩneena ũu nĩ bitter tondũ nĩ Mũkamba. Tyo ningĩ. Kana wese kwĩthĩa ĩ, nĩtwatavya mũsumbĩ wĩ naked. Nĩ important. Na ndũkwona, ithyonthe twenda kĩndũ kĩla kĩseo kwa mbaĩ. Na kũneena ũkweli yu mini ndũkwenda mbaĩ. Kũu andũ amwe makambĩĩe kwĩfanya nĩmo mendete mbaĩ mbee wa ala angĩ. Okay. Ithyonthe twĩna kĩndũ kyosangĩa kyawe mbaĩnĩ ĩĩ yitũ. Na nyie ta Banda, nĩ tayari ũsangĩa. Na nĩw'o kwĩw'a njinene nĩngũneena tondũ kĩla mũndũ endete ũkusya syĩndũ syũkĩte kwoo. Lakini tũsenzye, twambie ũsa agenda, program, na manifesto. Nĩminie. Van FM, twĩmina nĩ kenda nĩsie maũtũmani elĩ atatũ vaa ĩsethĩa nĩtwaminũkĩlĩlya. Wasisya twendete going forward, mbaĩ ya Mũkamba. Nĩtwinĩte wathi, nĩtũneenete mũno kuma ĩla twambĩĩe kũmbĩ 2021. Twĩthaa twĩkosaa kũneenea ĩũlũ wa ũnĩ wa Mũkamba, ũnĩ wĩva, nĩtũneenete ĩvinda yĩasa. Na nĩkĩ kya ũu nĩ kana ĩlembe letu ya Ũkamba kũsema ũla ũkweli nĩtie ĩtina mũno kĩmaendeeo, kĩmaũndũ maingĩ. Wasisya Mũkamba we maũndũnĩ aa tũkũna onthe, wona esa ũtiĩlwa va? Banda yasya Mũkamba akatiĩlwa opposition. Nenda kũtavya atĩĩ, Mũkamba ndaĩtye. Yu nũndũ ũmwe waĩle ũmanya. Yu ona yu tĩ ũneena, Mũkamba ndaĩtye. Nũndũ wa kyaũ? Nĩenda ũsisye cabinet ya Mũsumbĩ Ruto. Yĩna ma CS 20. Yĩĩ nĩ 21. 21, yes. Ti sawa? Wongela Mudavadi 22. Ĩĩ. Aya. Katika ma CS 22, I mean 20, ĩĩ. Akamba meana ata? 22, nelĩ. Kũu tĩendee naĩ mũno. Nĩndũ kũtĩ Akamba tĩendee naĩ. Na if anything. Na kidogo tena mbo ivaasa, if anything. Nĩtũkwĩw'a feeling ĩsu ya kwĩtha twĩ silikalĩnĩ. Akamba, as we speak now. Well, nĩtũtonya kwĩthĩa Ũkamba generally nĩmatonya kwĩthwa mate kwĩw'a ĩ feeling mũno, nũndũ nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe kya mbaĩ. Na nye, okay, nĩngwĩtĩkĩlana na Banda to some extent, lakini ve vandũ vamwe ndekwĩtĩkĩlana nake. Ũndũ wa mbee ve vata, na kyu nokyo kyaĩle, yu vala ngwĩtĩkĩlana nake nĩ kana kyu nĩkyo kyaĩle kwĩthwa kĩkũnawa. Kana twaĩle ũthoosya manifesto. Lakini Kenya ve vandũ twaemeie. Ona ũsumbĩ ũla twĩ naw'o, wĩthĩa ve kĩkundi fulani kya mbaĩ kĩnasapotĩte ũsumbĩ ũsu wĩvo. Na kyu nĩkyo nenda kũtavya kyu kyũkaa namba ĩmwe. Ona wethukĩĩsya, eka, yu ona nĩ ũkũlya atĩĩ, tũthi o w'o wa w'o. Simple thing, bottom up. Yes. Simple thing, bottom up. Yu ũkaia kĩndũ kyu nthĩ nesa ũkĩelewe na ũikĩelewa ũndũ kyaĩle ũmini. Ona nĩ ũtavya nesa, ala makũnaa kula, kĩndũ kĩla meesĩ, ti vinya kwĩthĩa ũla waeleasya kĩtaĩ kyo. Kwoou nĩ ũtavya Kenya mũno tĩithoasya policy. Tũkatĩkekala nthĩ tĩkasya ĩ nao, tĩmantha o kĩndũ kya ũtavya ene nthĩ. Okay, no manyaa policy na kĩndũ kĩtawa implementation. Nũndũ ĩ, serikali ndi, na mantha mũno mwana ũkwete neno wa implementation ya manifesto ya serikali ĩno. Serikali tĩ na list ndaasa mũno. ya serikali kĩla yatwathithye ta ene nthĩ. Nĩenda ũkũtavya kwa isisya implementation nĩ kana ũmanye kana mena programs kana mainasyo, ila syelekele youth, ila syelekele iveti, ila syelekele, yani list them. Na yu kwanza kũkoka syĩndũ ingĩ sitaĩvo, andũ ona mayesĩ kana koti ũkambata ũvike vala ũ. Andũ mayesĩ kana nĩkũketha kwĩ na e-citizens, vala fees waĩle kũĩvwa. Na kĩndũ kĩu kyambĩĩie kũtuma ene nthĩ mambĩĩa. Andũ mayesĩ kana grading sya sukulu, sya colleges na universities, kana siketha kwĩ kũndũ syaĩle ũvĩndũka. Syĩndũ isu siyawetwa. Na nĩenda kũtavya syĩndũ isu waisisya mũno, kwĩ kũndũ si affectĩte nthĩ negatively. Sisya investments, kambuni ila tũnaĩ nasyo vaa Kenya, syonthe syĩvo siendee na ũthũkũma, tũnathũkũma. Ve level ya unemployment yĩthĩiwe, twetha na ũtongoi ũla wĩvo. Isu nosyo indicator ila waĩle ũsya katika economy. Nĩ kana ũkamanya atĩ silikalĩ ĩna ĩna policy, ĩna ĩna manifesto, na ĩna programs, kana ndĩnasyo. You, that's why nyie nĩneethukĩĩsya ateti mayasya twĩna program. Kenya twĩ vaasa tũyaavika vau. Nyie ta mũtaalamu nĩenda kũtavya andũ ala andũ ma senator ma Mwandani manakũnĩte kula nũndũ wa mũndũ woo. Ona Akamba ala manalikĩte vau, ũkasisya wĩthĩa ve mũkamba fulani manaatĩĩe. Na ũkethĩa nĩmekwona mũkamba walika vau ve kĩndũ tĩkakwata. Nĩ ũtavĩsye vaa tĩinesa ũthama kuma andũnĩ. All right. Kwoou no ũseo ũkethĩa, however much, lakini nyie nĩngũsupport kĩla ũkwasya. Kana nĩtwaĩle ũvika vandũ ũkethĩa nĩtwaasya kana ũteti ũke katika wĩthĩe nĩtwaasya ĩ, kĩĩ nĩkyo kĩkekwa na nĩkyo kyaĩlĩte kwĩkwa. Kwa clarify ĩkũlyo, ve ũndũ ũngĩ wĩkũlĩtye vau? Nĩkũlĩtye, wona mũkamba akatiĩlwa vana. Asante, wasya ene kwĩvo nĩvo ngwenda ũminĩa. Yu atĩ, ũndũ wa mbee, mũkamba ena chance. Na ngũtavĩsye vaa, atongoi yu ala twĩna atongoi ana Kenya. Mena visa wa Kenya yonthe. Na ũmwe nĩ mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Nĩkĩ? Alikile siasanĩ 1991. Namba ya kelĩ nĩ Raila Odinga. Nĩkĩ alikĩte siasanĩ kwanza kũya 80s? 82, tũkĩte o na mbee. Wa katatũ nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nĩkĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aũngye mũsinginĩ wa mũsyĩ ũla wĩthĩĩtwe siasanĩ kuma ĩvinda ya tĩimantha wĩyathi? Yeah. Na wa kana nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nĩkĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwĩkalĩte ũtetinĩ akwetwe kw'oko nĩ mũsumbĩ waĩ vinya weetawa Moi kuma 80 kyaũ? Nĩ 83? 83. 83. Yu kwoou, yeah, Akamba ĩ, tĩkaasya, tĩkũlany'e atongoi ala ma Kenya matonya kwĩtĩkĩlĩka nĩ Kenya yonthe. Ũmwe woo nĩ Kalonzo Musyoka wa Katika asu ana waweta. Katika asu ana naweta. Mena national outlook. Fortunately, kana kwa bahati, nzeo, ũmwe wĩtawa Uhuru Kenyatta nũsumbĩkĩte akamina ũsumbĩ wake. Wa kelĩ wĩtawa William Ruto nĩwe wĩ ũsumbĩnĩ. Kũu vatiala meana ata? Vatiala elĩ. Vatiala elĩ. Na asu elĩ matiele ũmwe nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na kĩu kĩĩa mũkamba ata? Kĩu kĩĩa mũkamba ũnĩ wake wĩna kyeni kingĩ mũno. Nĩvo ngwenda. Akaũngama nesa na ayĩka masavu. Na nĩvo ngwenda kũtavya senator very categorically, ndenyende. Na ũseo na banda no kwĩtĩkĩlana naitũ. Yani, tĩtane, na tĩasya tĩtanĩte, tĩendete ĩlevenĩ. Vai mũndũ twĩna thĩna nake, na tĩinathi ĩlevenĩ tĩimena mũndũ. Lakini nĩtathi ĩlevenĩ, ũla ũkwenda ũtũkwata kw'oko, atũkwate. Atũkwate telekele vau, na ũla ũtenda ũtũkwata ndakatũvĩngĩĩse. Ti mũlasimĩthi. Vai mũndũ mũlasimĩthi. Na yu tĩikwata nzĩa ĩsu, tũtinĩte kũthi ĩlevenĩ. All right. Na tĩthina wathi ĩsu tĩteũvĩndũa. Ũsu nĩ FM. Nĩ mũvea mũno FM. Na ĩndĩ FM ve mwana wĩtawa Katethya. Wale nũmwĩsĩ. Katethya nĩwokethya. Nĩnaketha. Katethya mwana nũmwĩsĩ we? Nĩnĩmwĩsĩ. Katethya nũmwĩsĩ. Ngethi sya Katethya nĩnosaa, na neekĩa mũvuko. Aya, nũkwenda namba yaku, ngwĩsa ũmũnenge baadaye. Ĩ, vaithi. Aya, eka tũminũkĩlĩlye, na ĩndĩ asyaĩĩsya nĩtũ tũmine kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, ndatĩka itavĩtũka 10 nĩtwaĩle tũminie. Kũu nĩngwosa simũ itatũ syoka, nĩamba ũsoma motũmani. Nũndũ nĩ maingĩ nenda kũolanga. Kũlya Fred kana Raila enda tu. O, enda ũfinya Kalonzo nĩ kana amwĩkanie mwisho. Okay. Patrick Tonga ndĩsĩ amwĩkanie ata. Patrick Tonga asya Kalonzo Musyoka without Commissioner Senator Johnson Muthama is a waste of time. Kĩla Mbithi asya ambia Maanzo, kila kitu ya kwanza siasa ni pesa, ya pili Kalonzo atafute kura eneo zingine za Kenya na atoke Ukambani na ajue mapema ndio best. Kila wikendi tunafaa kumsikia maeneo tofauti akizunguka hii Kenya. Ya tatu na ya mwisho, ambia Kalonzo achunge kuchezwa na Raila. Na nakwa ndiminĩĩa vau, nĩ ya Maanzo. Kĩla kĩwetiwe nĩ kwakya nĩ Bana FM kya presence ya social media nĩ kĩndũ kya vata mũno na kwĩtha medianĩ. Akamba nĩmesaa ũngũlya ĩ, ende Erasi Kalonzo asya ata ũmũnthĩ? Nawĩsa ĩthĩa nakwa maybe na kũũ Kisumu, nawĩsa ĩthĩa ndina ripota ngalĩkonĩ isu. Saithĩa maũndũ maimbikĩa ũndũ vaĩlĩte. Kate Mamake Boni nĩ mwĩsũkũũe wa Mũkulu kuma Kanthuni, tavya Maanzo, twĩsĩ Kalonzo. Kanthuni ĩtakuo mũsyĩ, ne? Kanthuni nakuo kwitũ mũsyĩ. Kabisa, ũsu nĩ wa ngalĩko ĩsu ya kwenu. Benjamin Mwithi, Kalonzo sai ako na safari ya Mount Kenya siku tatu. Ako ngalĩko ĩsu ya Mount Kenya East. Malonza Moses, Ruto akasindwa ena ĩ deep state o ũndũ wasindie Raila. Aha. Nake mũndũ kwa wĩtwa Patrick Tonga, salimia Moses Banda, incoming governor, Kitui County 2032. Mbona vane Maanzo nĩwanengwe governor, Banda anengwe governor. FM anengwe deputy wa Maanzo. Ĩndĩ nakwa ngetha deputy wa Banda kana ĩsi tumĩte kaunti ĩmwe ya Banda. Na aya maumĩte kaunti ĩmwe. Ya. Kuma sau aira maendee na ũvanga. Aya. Samson Musyoka, Erasa tavya Banda ethukĩĩsye wasya wa ene nthĩ nesa. Ruto nĩwathelile mũsamo ground kabisa. Ũtũmani wa mũndũ wĩtwa Jeff Matheka, niulizie my senator Maanzo na umwambie atuangalilie sana uajiri wa walimu Makueni County, umejaa corruption sana sana Kibwezi East sub county, especially replacements ya walimu waliostaafu, walioaga na walioacha kazi kwa kujiuzuru. Hatujui which criteria is used to replace them. So Senator Maanzo, angalia hii maneno sana na ujue vile wanafanya, ujulishe kwa Ĩkũmbĩ next. Okay, Maanzo nĩwatũmwa. Nĩ Eriko Ĩkũmbĩ yĩ sawa vyũ, nĩenda kwasya kana Kalonzo ona alea kũkwatwa mbau nĩ Raila, ndakatete kũsisya ĩtina, one mbee mbaka State House. Ngethisye Maanzo mũno na atongoi asu angĩ. Na ĩndĩ ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior yo aisye, enda makaneenaa Kĩkamba State House. Wavika State House ũkakethw'a wakya. Aneni mengoya na Maanzo ngalĩko sya Kasara. Na ĩndĩ maũtũmani mavũthũ ma mũthya, Honorable Benjamin Mulandi, ũyũ nĩ MCA wa ward ya Mũtongu, nĩasya raundi hii Kalonzo Musyoka nĩwe wĩ ĩũlũ. His candidature is sellable to all parts of the country. Na ĩndĩ wa mũthya ngalĩkonĩ ĩno nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwathi tũsome YouTube na ngwosa simũ itatũ tũmine. Ve mũndũ wĩtwa Mbarikiwa Patrick Munyilo yasya Isiolo massive, huku kidogo labda what. Okay, kwa ground iko different. Yasya labda Kalonzo athi atangaze mũsimamo ngalĩko sya Isiolo. Aya. YouTube andũ meana ata? Andũ atatũ kana ana. Musyoki Maithia, Doctor Ruto tosha 2027. Peter Mulei, Ruto tano tena. Seba nake akasya vaitonyeka mũndũ ona wĩva ũsinda Raila in a free and fair elections. Trust me, advising Kalonzo to go without Raila is a flip flop. Raila commands massive supporters. Honestly, let's stop criticism. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Purity David, nashangaa hakuna mtu anasema Ruto. Haya. Haya, nenge simũ isu Lois, eh? Kũna simũ, kũna simũ oyu tũmine 0799870066, 0799870066. Isu nĩyo namba ya simũ. Wakũna simũ kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV na radio. Twĩkĩte ũmina i second i 30 30. Hello. Hello, mũtongoi. Ĩĩ, watinda? Nesa tu iwe. Nĩndĩ nesa. Ehe, ete woni kana ĩkũlyo, wĩtawa ata? Nĩtawa Lambert. Yes. Nĩ ngalĩko sya Kyumani East sub county. Ngalĩko sya? Kibwezi East. Oh, Kibwezi East, okay. Vero Kyumani. Aha, karibu sana. Nĩnza ngalĩko ĩno ĩngĩ ya, ngũna siasa ngalĩko ĩno ĩngĩ ya va Roba na Toto, Katuja Ngove. Lakini nĩ mwatĩĩi waku mũno wa Ĩkũmbĩ. Ĩĩ. Kya mbee ĩ. Ĩĩ. Ngethesya atongoi asu sana. Okay, maketheka. Na ndyamba kũthi vala ve seneta, ndinamba kũmũkũlya makũlyo ala ngũmũkũlya seneta Maanzo. Ĩĩ. Nĩmwĩe tafadhali atũsĩsye vaa Kibwezi East twĩ nzou sana. Kibwezi East? No we talk, nzou no ivano za kundoko Kyumani ĩthĩwa Makitaki, Makitano ĩthĩwa Kyumani. Kyumani. Na syana ingĩ andũ twĩ mũno. Na tina mũyo, tafadhali no aite kĩvĩla no atwĩie thĩna wa nyamũ sya kĩtheka akamina once and for all. Okay. Tũkũnena nyani. Ĩĩ. Seneta. Ĩĩ. Nũndũ nĩnĩsĩ nĩ mũtei mũno wa Kalonzo. Ĩĩ. Nĩenda kũmũkũlya, case of Raila ata fail kũmũsupport. Ĩĩ. Mo meevangĩte ata? Ndakese kũka kwosie sunguli na within a week twona avĩndũka na asupport Raila. Kĩla kĩngĩ, mo meevangĩte ata ta kyama kya Wiper? Okay. Ũndũ siasa sya president nĩsinĩthya a lot of money. Ĩĩ. Na kĩla kĩngĩ nonaa kĩivalũkĩla nĩ biased sana wa kyama kya Wiper. Ĩĩ. Nĩnonaa maivalũkĩla kwĩtya kĩvĩla Ũkamba, three counties sya Ũkamba. Ũyũkĩla Makueni, wĩthi Kĩtui na ũthi Masakũ, no ĩvanga no kwĩka, hapana. Athiũũke nthĩ yonthe, etye kura vonthe, ũndũ wonaa Raila atĩĩka na Ruto. That is why menda na followers aingĩ. Asante. Right, kĩvĩla kya ũsumbĩ ũthea na followers. Nĩwakwĩw'a tafadhali. Mevangĩta. Ĩĩ, nũkũsũngĩa twĩmina. Aya, nĩ mũvea. Yes, anzũngĩa mũkũlyo. Thank you, thank you. Wakũna simu tafadhali, seconds onditi tũmine. O nini vyũ, nini, nini, kana onditi wĩsĩle twamina. Simu ya kelĩ, nenda itatũ peke yake, Lois, eh? Twenda Kalonzo Matiang'i ticket. Hello, Elasta. Nĩnena nao, ũsetwa Andrew Moya. Nĩnena Vita Mũmina Lũkema kũla kũvw'anĩte lingi, vale kwĩ kabila syonthe. Aya, karibu sana. Indi kwasya ĩ. Weta. Au manzo kũweta ĩ vasyo, Kalonzo athie weka. Ona makaũngama me atatũ na Laila, Laila oka itatũ. Tata nũndũ nĩwamanyĩiwe. Ĩĩ. Na ndyakwĩa vaa Lũkema ve kabila syonthe nĩ Mavoko. Ĩĩ, Mavoko sub county. Nĩneenaa na Kĩsii. Ĩĩ, measya ata? Measya Kalonzo nĩwe mekwenda. Asante. Aya, nona Kĩkũyũ. Ĩĩ. Kĩkũyũ onthe yu ona 2022 na ĩkũu Kĩrĩnyaga. Mambĩaa meenda Kalonzo. Ĩĩ. Kwoou Kalonzo ndakese kwona Laila, atw'ĩke amũthembelesya ĩkita ũmũnyw'esea. Amonethye ona keka nĩwũkĩla akathi Kisumo. Nake Manzo aituma ndũũ na seneta maku kũngĩ Kisii. Kisumo. Ĩĩ, Manzo nake nĩ mũtũma atume ndũũ. Ũkw'a ndũũ ĩkitaa kũu wĩwa. Nĩweew'a. Ĩĩ, atume ndũũ na keka nĩw'e ndũũ na seneta waku. Maithi ku na Kalonzo kethĩa methĩa seneta wa va? Ĩĩ, wa kũu Kisii na mayĩthĩa seneta wa naku Bungoma. Alright, ũtũmani nĩwavika? Ĩĩ, nĩ sawa. Asante, kethany'a Lũkena sana. Ĩĩ, ndĩ va Lũkena, kũvw'a nditi vale kwĩ kabila syonthe. Ĩĩ, asante, navika ku tũkathi kũya nyama Kanani Butchery kwa Kaloki Nzangi. Aya, simu ya mũthya. Simu ya mũthya nĩ yaũ? Nenda simu ya mũthya. Aya, hello Mũtongoi. Ĩĩ, Elastus. Nĩneena naũ? Nĩneena mũndũ wĩtawa Kyango Sikata, nĩ vaa ngalĩko sya Emali. Emali, Makueni County. Karibu sana. Ĩĩ, nyie nĩ vaa nĩ mũatĩĩi wa ĩkũmbĩ mũno. Nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, na nĩnĩw'aa o kĩla kĩendee na yu kĩla nyie ndonya kwasya. Ĩĩ. Kalonzo laundi ũyu kĩla vandũ kuĩte mbu nĩtwĩanĩtye ũkwata Laila mbau. Na yu ona nengĩ tyo tũkũnaa siasa kũũ nengĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, o twĩ kũũ mawĩanĩ ũkethĩa twolotete Kalonzo ithyĩ yu twĩasya yu mbika vau. Ĩĩ. Tĩendete mbaka ĩlevenĩ, mbaka nengĩ ona tũkavalũka ĩ. Mwĩasya vai kũsyoka ĩtina. Kovenzika, yu ona Laila ooka. Na Kalonzo ayũka. Laila ũthi mbaka mwĩso nengĩ ndũkatindaa twĩkwatĩtye mũndũ. Okay. Atwonie ũkũmbaũ wake. Ĩĩ. Naitũ nĩ kenda naitũ twĩkĩe vinya. Yes. Ĩĩ, no wĩkethya Manzo mũno, nĩw'aa aetete kũete. Aya. Na kuma kũu nĩ kũseo nũndũ ĩ mũsimamo nĩw'aa ũimbĩka nesa mũno. Ĩĩ, wasya ĩw'aa etete kũete. Asante. Lois, eh? Aya tu. Asante. Lois, ndũkete kũete simũ ĩngĩ. Ũũngamĩlya vau. Na kwĩthaa wetete o kũete pia, eh? Ũ maũndũ me sawa sawa. Nenda tũmine atongoi, eh? Nenda twĩmina kwa ndaĩa motũmani mavũthũ tu, nũndũ nĩ maingĩ mũno. Ve mũndũ ũkwasya, "Assumption only exists in abstract mathematics. UDA should not buy the idea that being in power is retaining power. This formula of Raila Kalonzo Ruto, of Raila Kalonzo, Ruto being in a ballot is a blocking factor to UDA." Aaron Kimondiu, "How will you guys make Kalonzo lead yet he has no stand?" John Mutinda, "To Maanzo, tafadhali tengeneza paybill mapema. Tuchange pesa. We want Kalonzo to have a smooth life to State House." Tũmine. Ndatĩka ĩmwe ya mũthya. Kana nĩsũngĩe mũtumĩa ũsu wa Kyũmanĩ. Yes. Nĩmwĩe kana nĩnĩthĩĩtwe nĩtetheesye mũno ĩũlũ wa nyamũ sya kĩtheka kũlika kũla kwĩ andũ, na mũno mũno ũsu nĩ wĩa wa ayũmbe ala manyuvĩtwe vau, nũndũ KWS yĩũngamĩawa nĩ national government, na nĩthũkũmaa ĩla kwoka nyamũ na county government. Na kwondũ wa ũu, budget ya waya nĩmo maĩlĩte kwĩkĩa, makahakikisha kana waya nĩwaendeea na kwĩkĩwa, na kana nyamũ isiĩĩwe sieke kũlika kũla kwĩ andũ, nũndũ ngalĩko ĩsu ya Kĩbwesi, Kĩbwesi kyonthe kĩtũanĩe na nyamũ, nũndũ wa national parks ila syĩ vau. Na kwondũ wa ũu, no mbaka yu andũ na serikali mathũkũme kĩndũ kĩmwe na kenda wĩthĩe nyamũ inaũmĩsya andũ ĩngĩ. Na mũno mũno serikali kwĩka kĩla yaĩlĩte kwĩka. Nĩngũlilikana Ngavana Mutua atw'ĩka yu nĩwe wa waziri wa nyamũ na utalii. Yes. Nĩwookie vau na athi vo na atongoi na maneena na matia matha andũ syĩndũ. Atongoi mathana syĩndũ maende meke. Okay. Athana budget yaĩlĩte kwĩkĩka tina kyumwa kĩmwe, tina wa mwai ũmwe, na budget sya serikali itithũkũma. Na thĩna mũnene wa serikali ĩno ya UDA nĩ kwathana syĩndũ ĩteĩsa kwĩka, kũnengane manifesto ĩtekeanĩsya na ĩtekeka. Ona vaa ũkalea ũneenee manifesto, ethwa ndwĩ ũndũ ũtakeka. Kĩvakĩ ndaatha andũ ũndũ, na nĩweekaa syĩndũ ikwoneka. Kũu nĩngũendeea na kũatĩĩa waya, nĩw'o ũendee na kwĩkĩwa. Wĩthĩe nĩwavika, nĩwasiĩĩa isio isu syonthe, wĩthĩe andũ nĩmaeka kũũmĩw'a nĩ nyamũ. Njoke nĩtũngĩe mũvea kwa andũ, mashabiki monthe ala matũnenge, Yes. mawaitha, kũmantha pay bill. Ĩsu ĩvinda yayo no ĩkwĩsa kũka, na ndiasa ndikwenda ndieleeke naĩ. Ndiũvũthĩĩsya vinya ũla Raila wĩ naw'o. Lakini nĩasya naitũ tĩvinyanga mũno, nũndũ nĩtĩkwĩtĩkĩlĩka mũno vaa kĩĩmanĩ, na nĩtĩkwĩtĩkĩlĩka kũndũ kwingĩ kwa Kenya, na Kenya ingĩ maina thĩna na Akamba. Meona yu nĩmo nĩ andũ me ngoo nzeo na nĩmaĩlĩte kũmasumbĩka. Nĩmoonie ũsumbĩ wa ũvũngũ mwingĩ mũno wa Ruto, na we mũsumbĩ ũla mũthei, na ũtatavw'a nĩ mũndũ akew'a nĩ Ruto. Nĩ mũthei ng'a, Okay. Na aendee ũu nginya mwiso nũndũ ndikwona atĩthukĩĩsya mũndũ. Senator, ũtaminĩte, vaa ve jamaa watũma motũmani maingĩ vyũ. Na ĩtha ũte ũseo tũkathĩwa mũsũngĩ etawa Jonathan Mbuva. Ndisoma ũtũmani monthe, ĩndĩ ekũlya extension ya Thwake nĩkĩ completion ĩthamaw'a ĩna mwei wa kelĩ, yathamĩwa mwei wa 10. Extension ya Nenda kwasya serikali ya Ruto nĩvalũkĩte silanga ya Thwake vyũ, nĩmaekie ũtũma mbesa vo. Ĩvinda ya mbee nĩw'o naũngamie. Kelĩ katatũ, ona yu ndingwa mbesa ona imwe. Saa ii, Thwake ndĩna mbesa ona imwe. Okay. Na nĩ silanga wĩkwetw'e mũno na Akamba onthe na nginya Kajiado kũtwaa kĩw'ũ kya kũnyw'a na kya irrigation. Kwoou nĩtũendeea na ũsukuma silikalĩ wa Ruto ũtheesye mbesa Thwake. Mavika mambie umya i mbesa mekĩa syĩndũnĩ ingĩ. Na mekala makaselesya. Na mũno mũno ndĩvi sya andũ ala mathũkũmĩte vo, makũna kũna ma contract. Sithi sikinyĩwa nthĩ vaa kwa Ministry of Water na andũ mayambĩĩa kwĩtw'a ĩvaki. Yu kũu kĩndũ kyo kyanangĩte silanga ona tũikwatya, nũndũ w'o nũvikĩte 90%, ũtiele o vanini, na andũ meyũmĩĩsye nĩtũkũatĩana naw'o. Okay. Kĩla mũthenya nginya ũthele na andũ maikwata kĩw'ũ. Thank you. Nĩ mũvea mũno Senator wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Manzo. Banda, tũmine o kwa mĩtũkĩ. Nenda kwasya kana o ĩndĩ nambĩĩe kana silikalĩ ĩsakũlĩwa kwa myaka 5 Kenya. Ti Mei 12. Na nĩngũsyokea ũu. Kũu andũ aa makwasya ũvũngũ, makwasya kyaũ, meteele kyaũ, term ya silikalĩ, kĩkatiba ĩkatae, ĩthele, na yu twĩsisya ĩ, nĩ kyaũ mekĩte. Ethĩa silikalĩ ĩĩ yaathũkũma, then mwene nthĩ akeka ata ĩ, akamanya ĩndĩ ũkwĩka. Na ndĩsyoka nasye kana Ruto ndanatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya tondũ wa kũi kwĩsũva andũ. Anendie ata kĩndũ kĩtwa manifesto na agenda kũla maĩ. Na a create kĩndũ kĩkwĩtwa movement. Raila nĩ powerhouse Kenya. Onake ndesũvaa andũ, nĩmesĩ myaka ĩsu yonthe what he stands for, ya mwene nthĩ. Kalonzo nĩwaĩlĩte kwĩka ata ĩ? Kwĩ brand. Oke na kĩndũ unique ate Kenyans. Ti kũte Akamba. Ate Kenyans. Kana wĩse kwĩtha nĩtweka ata ĩ? Nĩwatambũlĩka. Okay. Ndiminũkĩlya nasye kana ithyonthe ta mbaĩ ya Mũkamba tũkwatanei tũtw'ĩke kĩndũ kĩmwe. Kana wĩse kwĩthĩa twĩneena na silikalĩ, twĩneena ta silikalĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, tũkyĩtya haki yitũ ya maendeeo. Lakini twĩkatilangane, ati ũũ e Wiper, ũũ e UDA, Jesu ũngĩ e vaa. Tũkwatane tũke pamoja. Ve kĩndũ kĩtawa cooperation. Na mwĩna cooperation, nĩmũkwataa development nene, na ũkyĩsa kwĩthĩa mwĩna power yo negotiate. Yes. Lakini twambĩĩa kwĩtilanga, then vai vandũ twendete. Na ndyasya kana tũthiũkaa tũnenge mwanya ũngĩ, tũkoneenea maũndũ aa makwĩtwa implementation. Twĩna time nzeo. Kana wĩse kwĩthĩa tũyũ complain. Yes. Nĩngwenda kwĩw'a kĩvĩndĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩkyũka na solution. Tũ complain. Twoka twĩkala vaa, nĩngwenda mũndũ aneena, ĩndĩ syĩndũ ta kwĩka nesa, nake tũtavya alternative nĩ kyaũ. Vatonya ĩkwata. Nĩ laisi mũno kũ complain kũte kũka na solution. Okay. Asante. Thank you sana. Ũsu nĩ Moses Banda, mũtai wa President William Ruto, maũndũnĩ meũkonia mbesa ilovia. Na ĩndĩ tũyumala, maybe twĩthĩa twĩ sawa sawa. Bwana FM tũmine. Yu ũndũ ũmwe. Pe, well, mbĩtĩkĩle nĩneene, well, eka nĩ generalize. Ve vengi imwe vaa Kenya mana introduce ya service weethĩa yu kai supermarket, na wĩkilye ithooa kĩndũ ĩthĩa mbesa siineana, no makwongeleele mbesa pu wĩ vu tilinĩ ya supermarket. Now, yu kethĩwa Mũsumbĩ Ruto aĩ na atai aseo, yu ngwete ũtavya Mbanda. Metha maendie makona vengi isu makamĩtavya atĩĩ, nũndũ idea mwĩ nayo, tũtetheesye tĩmĩtũmĩe tayo ĩtonya ũsupport Hustler Fund. Na nenda ũkũtavya yĩtha yĩ vaasa yu ti ũneena. Okay. Isu nĩ idea, na twĩ na ideas mbingĩ tũtonya kũnenga ũtongoi witũ wa nthĩ, nũndũ nthĩ ĩtaendee nesa, ũtongoi ũtaendee nesa, vetha ve andũ ve mathĩna. Mathĩna asu ti selective. Vai mũndũ mea makasya mũndũ ũũ nĩwakũnie kula kana ndawa, makethĩa Mũkenya w'onthe na makamũthĩny'a. Kwoou, okay, twakomanĩe kũmbĩnĩ, twĩyũmbanĩtye, twĩthĩe twanengane mawoni matonya ũtethya nthĩ. Ũndũ ũla ũngĩ, nĩngwenda kũtũnga mũvea kwa atĩi maitũ. O kawaida nĩsĩ matũmĩte maũtũmani maingĩ ki. Vyũ, ona ndinamina. Na mevo. Yes. Na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthwa nĩtũendete namo. Na nye yu njumaalũka. Nĩnguĩte mĩsakwa. Good. Mwiso vyũ, yĩla ngwasya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka atate aũngame e weka, nĩasya ũũ, na nĩvo ngwenda senator apiki kĩndũ kĩu. Ve kĩndũ ũkwĩw'a ona Akamba, ve kĩndũ ũkwĩw'a mate kũĩkĩĩa. Nũkwĩw'a mayasya ĩ, Kalonzo kwa atate kwonany'a ũkũmbaũ. Ũndũ ũsu, senator kwa mai mevingie vandũ makũlye ĩ, yo vala ũkũmbaũ wĩthwa ũtaoneka nĩ va? Nĩ va? Nayo yu tĩkenda tĩwonany'e taĩle kwĩka ata. Na masũngĩe ĩkũlyo yu nesa. Na ve kĩndũ, ve vandũ vamwe ngwenda ũmathuthya nĩme, yu Kalonzo ũndũ ndamatavya. Na nĩmwĩsĩ Kalonzo akambĩĩsya, ũkew'a e na ũmbano vandũ. Nĩwĩsĩ media wona yathi, nĩwĩsĩ yĩtha yendete kwĩka ata? Yĩtha yendete ũsisya ĩ. Kwa Kalonzo nĩwĩthaa ambĩĩie ũtaanĩsya Raila. Na yu katika kũsisya syĩndũ isu, ũyona mamũvokasya. Na kũu ena free coverage. Nũndũ metha makwete kũkũlany'a ĩ, kwani wendete kũmbana e weka ĩ? Aya, na tona ate kũmbana, mbona nĩ ũkĩũmbana va? Kũu ena opportunity ya free coverage. Okay. Nĩngwenda ũmathuthye yu Mheshimiwa Kalonzo kĩla ũtiele no kĩndũ kĩmwe kĩtawa perception ya Kenya. Wekũlya Akenya ngoni we makwĩa Kalonzo ti mũthũku. Yu kĩndũ kĩla kĩtiele nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtawa how do maĩle create perception ata nũndũ nomo. Na icreate ya wata. Itiele o kĩndũ kĩmwe kĩtawa crowd. Kĩu kwĩw'a Bwana Banda iwetawa crowd. Sisya maũmbano ma Raila asya nĩ ngũmbano. Sisya maũmbano ma Ruto asya nĩ ngũmbano. Yu kasamũ kau no, yu twenda ũkũlany'a Kalonzo ũmũnthĩ akasya nĩ ngũthi Narok. Nũndũ nĩlilikana Ruto ayũka, tũyũka kũkũna kura almost a day or two before election. Nĩwoombanĩte, I think nĩ ombanie Narok na ooka avĩta athi Kiambu. So, Kiambu nĩ ũsĩtiko kwa Ruto. Ĩkũlyo yĩ laisi. Kalonzo ena ũtonyi wa kũmbany'a crowd ya mũthemba ũsu Kiambu. Netha yĩipo nĩkĩ? Ve kĩndũ, ve element itiele ya kũmbany'a crowd. Na andũ ala mekwĩka strategy ya Kalonzo, nĩmenda ĩkala nthĩ makũlany'e. Yo crowd yũmbanaw'a ata? Yes. Na ĩtonya kũmyũmbany'a ata? Na twamina kũmbany'a crowd, kĩndũ kĩla waneena, Tĩkakĩnyaĩĩkya ata kwa social media? Ngai avingũa mũthenya ũngĩ, tĩkethĩa no vaa ĩkũmbĩnĩ, nyie nguĩte mĩsakwa kwa wholesale. Ngai amũathime. Asante sana Fred Mbatha, Bwana FM, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi inyw'onthe nũndũ wa kũka mĩsakwa nyie nĩ nayo nĩkwatie kĩla mũndũ ena yake. Mwanya ũngĩ wavingũka twĩkaendeea. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtambany'a naitũ nginya twavika ĩsaanĩ ĩsu. Na yu nĩ saa 6 nĩsyo syaũngama kamũndĩlĩ. Tũkeethĩana ĩla ĩngĩ wa kyumwa twekiwa yĩ vaa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na nditũnge mũvea ala mailye ĩkũmbĩ, evo Benjamin Mwaka, evo mũkũni wa visa, mũndũ ĩ Joseph Kawinzi, director ũla nĩ Lois Mũthama, ngalĩko ĩno ĩsu ĩngĩ, masinĩ ingĩ syĩthaa vau, ũla wa in charge ya kũ stream live, etawa Joseph Kĩtheka kana Ndongoi. Graphics ala mailya nĩ Joshua Kitua na Winnie metha maĩkĩĩthya kana graphics itũ syĩ sawasawa. Na ĩndĩ ve jamaa wĩtawa Sam Maunda, ngalĩkonĩ ya radio, Mũtongoi FM, aĩkĩĩthya kana ũneenany'a ũũ nĩwaenda ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi FM. Nĩngwatya vai mũndũ nĩnoolwa ala twethaa twĩtetheanĩsya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa na ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatĩĩe vaa Mũtongoi TV na kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu. Ĩndĩ AFCON nĩendee finals, half time, Nigeria 1, Cote d'Ivoire kana Ivory Coast 0. Oyu nĩ half time, eh? Kwoou no tũkai tũkasisya mũvĩla yu, nũndũ twamina ĩkũmbĩ. Thank you. Good night.